Golhah nikho chanu jousen pel thei lou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, alhungtai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thoh khompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen ding i, alha din ahahsa e, kilha din ahahsa te. Nungah khat hinkho achesa thusim tam. Melma diabol in keng nei ding ho suboi nom. Ahin ji neina pa lunglam ho jouse. Aman suhlha peh nante aboina tincheng ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Kingei japa kai jabol te aman he jing jeng nante. Ina le khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sim. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, kalhau he damsel in. Keng nei jouse hin dan thah khat toh kichen. Na insung ngaina na lhahlel dim jeng jongle, chihna thepna a sang jo hijongle chun, haimil in thusim lui le hin dan lui jouse ho. Melkhu in ama jonte lhahsamna, Pakai dei insung semdoh dia ngansena hi ching thei in. Ina le khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sim. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, kalhau he damsel in. Chanu keng nei din vangset theina atam. Jin ipi ahin tu koiman ma het lou. Mihem ve tia pha jong hung se thei ji. Nang chihnan hol hih in, hinkho a kiloipi ding. Keng neina Pathen vangbohna channa, aphat chan Pakai dungin vangsetna kon ve. veng thei pa chu. Ina na khel ding um lou, hello kisa, bulldozer mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin, Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna ka lha ve damsel in. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna ka lha ve damsel in. Asan, tuni kimanchahna diu program hin simlha ing kate. Sugnu Tribal Christian Fellowship Church, nungah Doctor Sylvia Hatngeineng Baite, houdan thenga, lhahdohna le vangthum pehna. Mihem asang 10 hing nun pangin, Genesis bung 24 chang 60. Amun Tribal Cottage, C. Zolin, Neil Kamdou Bank. Anikho 21st January 2026, Wednesday, 11 AM. Kin thempu Reverend Lulkhulen Baite, chule Vaihom ding Pa Lunminthang Mate, thangvahna la mipi sahkhom ding houbung la number 2 na. Phat lhandoh taona Reverend Mangkhosei, cheo tengle lemna thusei Pa Jangkholun Baite, mi upa, cheo tengle vahchoi la nungah Mary Vaiphei, Mary Vaiphei vahchoi la sah jou teng chule houbung seiphatna phat, houbung secretary, cheo tengle maicham luidohna Nu Hatkim minu, cheo tengle lhahdohna le vangthum pehna kin thempu, cheo tengle vahchoi la nungah Mary Vaiphei, ama kichai teng chule houbung phat, houbung nute, khanglaite, cheo tengle houlimna pute, insung mite, Pa Tilthang Haokip, nugol ho, cheo tengle vahchoi la nungah Mary Vaiphei, ama sah chai teng chule akilhanu phat nungah Doctor Sylvia Hatngeineng, ama houlimna chai teng chule kipa thuseina Pa Jamang Baite, vepa, kipa thuseina kichai teng chule vahchoi la mipi sahkhomna um intin houbung la number 140. Chujou tengle phat chaina tao Upa Kamthang hiding ahi. Tuni kimanchahna diu program hi chu hintin, tun Pathen lekhabu theng khat hin simdoh ing kate. Proverb bung 16 chang 8, chang 9. Mihem in alunggil sunga achena ding lampi agong in, ahivangin Pakaiyin akalsena ding agopeh ji e. Athutheng isimdohna uva Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Tun Pathen vahchoina dingin mipin houbung la number 2 na, hiche hi program nung lama chun akijih in, Pathen janan ibonchan ding u tin hiche Pathen vahchoina la hi sau hite. Alen aloupi jabol un vahchoi un. Huhhing hat loupi chungnung tah ahi. Vahchoi jing un. Chungnung pena loupi. Ei lungset, ei hong uva chu vahchoi un. I kiselnau, Lhagao songpi le i kulpiu. Eiching uva, eikaihoi uva ahi. Tuidap lonna vahoi phaicham hunga. Eingailu uva hing jing, vana um ka Pau thengtah, lungset them Pakai le Pathen. Nei lungset nau le nei ngailutna jal uvin, tuni dan tah hin, nungah Sylvia Hanngaineng, houdan thenga aji nei dia ding a, insunga kona phattheibohna maicham sem le thadohna kinte ho a dinga program genthei a ka um jeh uvin, ka kipah uvin, phat masan na min theng kahin thangvah uvin ahi. Lungset them le hatchungnung Pathen, He Pa, nangman hiche program ka manna diuva jong hin, boina imacha umlou hela neihin pui uva, nai le gamla kona sopi u le nao ho jouse jong damsel a in mun a hung lhun thei jeh uvin jong ka kipah uvin, hijeh in jong avel na min ka thangvah uvin ahi. Tuni hiche kin loupi tah ka bolna diuva hin, nangma ka lah uva hung lhan lang, ka program sung uva panna nei ding, thusei ding, lasa ding, ijakai jouse nangman ma hin pui in lang, ka phat u hi nangin neihin voppi diu tin nanga ka hung taovin ahi. Chule, hiche program ka pet uva petsa, ka chaichan gei uva sung le po a Satan thilbol theina hung kilang ding ho, ong lentah a nei khen uva, boilou hela phatah a ka chai theina diuvin tin, hichanga chu eihuhhingpau Jesu Christa mina ka hung tao ahi. Amen. Lemna thusei, Pa Jangkholun Baite, mi upa, tun Pa Jangkholun Baite, ama phat peu hite. Amasapen in, tuni i program u, ka chanu, ka naonu, ahilouleh i chanu, i naonu, Pathen houdan thenga lhadohna le vangthumpehna kin gon, i lungthima ina ngaito, chule pentui cha ina jih u hijongle, tuni hin Pathen in lolhing tah a amun le ajanga eipui lhung jal uvin, amasapen pen in i Pau Pathen chu thangvahna ipeh uvin ahi. Chun, insung mi thakhel in mipi hoi bonchauvin ka janau salam kahin pe uvin ahi. Chule, seichenna kiti mai le program chu veleu hen, lemna thusei, Pa Jangkholun, mi upa kiti ahi. Tuni hin, hitobang dinmun a mi upa hung dingdoh ho hi, hung mai thim kit kut thim hen lang, akham u lung chul duhduh hen lang, hung kha chul dahdah le chu kilom ahi. Ahin adan tah chu hiti mi upa dinmun a thusei ding hi, tuni hin ka pau, ka pa hi ding ahi. Ama hi ateh ngansi thei hi be tapon. Abana Pa Jangkholun chu ahin, ama hi office lama third grade lama hi natoh hi aboi mama jengin hung pot theilou a um jal in, ana la tan ti ahi. Hichun kei hi anaopa kahin, kakikah hon a hi pasal khat um nalai hi ahi. Hia chu, lim le mel a vet ding chun upa dinmun lo dingin kilom lou hijongle, upa dinmun thupi tah a hung kilo ahi ti hi nahetpeh uvin lang. Chun, kihethem u hitin, iheuvin, igam dinmun u, hitobang dinmun pi hi akihi jal in tuni hin, thil tampi lemchang lou, tampi um intin, hiche chu mipi ho ma-anga kihetthemna kahin don hi kit hintin. Ale, lemna thu a ana lut tau hitin, kalem uvin, amasapen in minister ahin, hou lamkai ho ahin, chun haosa upa, social workers, chule ahung kikhom mipi ho jouse, alen a pat aneo pen chunga kalemnau le kakipanau thu kahin phong in ahi. Bolpeh thei imacha kanei pouvin, program hi ana kisem jongle, tuni hin Pathen mapuina kilhung jeng jongle, mipi hijat hi kikhom lou hileu hen, i program hi lolhing theilou ding ahi jal in, nangho jouse chunga avel avel in kipa thu isei uvin ahi. Chun naphat man tamtah u nahin dalhah nahou va hin, keiho, tuni program neite hin nangho dingin ima bolpeh thei kanei pouvin, hichun Pathen in ahung kikhom alen pen a pat aneo pen chan geiyin, vangbohna le malsomna nape tauhen ti hi nangho dinga vang kabol thei sun pen u, kipa thua Pathen henga phattheiboh kathumpi u hihen lang, kei phat hichan chu hihen u le kakipah e. Liamna thuseina chu ingailha tauvin, tun program abancha lou hitin, vahchoina la sa dingin, Nungah Mary Vaiphei. Tun ama, Nungah Mary Vaiphei in phat hung kilo le phante. Amasapen in hitobang phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pen, Nungah Hatngaineng keng neina dinga vangthumpehna kei jong, chanu lhahna la ho sa thei dinga, insung mite ho deisahna kachan jal in Pathen kathangvah in, in neite ho chungin kipa thu kahin seina ahi. Gollhah nikho chanu jousen pel theilou ti la in sange. Gollhah nikho chanu jousen pel theilou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, alungtai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thoh khompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen ding hi alha din ahahsa e, kilha din ahahsa te. Nungah khat hinkho achesa thusim tam. Melma Diabol in keng nei ding ho suboi nom. Ahin ji neina pa lunglam hol jouse. Amang suhlhapehna te aboina tin seng ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Keng nei japa kai ja bou te aman he jing jing nante. Ina le khel ding umlou, helou kisa, buldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona lom lou, lungsetna ahin sim. Nu le pa, sopi le ngai gol chengin. Pakai min a keng nei ding, laigil ngailutna, ka lha ve damsel in. Keng nei jouse hin dan thakhat toh kichen. Na insung ngaina na lhahlel dim jing jongle, chihna thepna a sang jo hijongle chun, haimil in thusim lui le hindan lui jouse ho. Melkhu in na majon te lhahsamna, Pakai dei in sumsim doh, dia ngansena hi ching thei. Ina le khel ding umlou, helou kisa, buldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona lom lou, lungsetna ahin sim. Nu le pa, sopi le ngai gol chengin. Kingaina Pathen vangbohna channa, aphat chan Pakai dingin, vangsetna kon veng thei pa chu. Hinna khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding hena sa. Neo a kona lom lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin, Pakai min a kinei ding, laigil ngailutna kalha ve damsel in. Pakai min a kinei ding, laigil ngailutna kalha ve damsel in. Loupina Pathen sangtah in kakipah e. Hi houbung seiphatna. Hiche houbung secretary hiding ahin, keima houbung secretary hina jal a, hiche seiphatna lekha hi pehdohna kahin nei ding ahi. Lekha simdohna hi nei inge kati. Sugnu Tribal Christian Fellowship Church, Sugnu Tribal Village, Chandel District, Manipur, 795101. Temporary Office, Tribal Cottage, C. Zolin, near Kamdou Bank, Churachandpur. Seiphatna recommendation, 21st January 2026. Nungah Doctor Sylvia Hatngaining Vaite hi, aumtalou Pa Ngomkholal Vaite, Chief of Sugnu Tribal, le Nu Hatkhokim Vaite chate lah a, anga channa ahi. Ama hi apen apat tuchan in Sugnu Tribal Christian Fellowship Church member lhingset khat ahi. Chapangcha ahi a kipat in Pathen ging le houbung ngailu tah, khosung le houbung sunga ajo khamkham a pan hinla jing khat ahi. Chule Sunday School kei gunchu tah le houin kei khohsah tah jong ahi. Khangdongcha ahi a konin tuchan in houbung le khanglaite lah pan ahinla jingin, akingansena jouse phunche louvin ahin suhbulhit jingin ahi. Khosung le houbung sunga kitah tah a pan jing toh lhonin, seiphat chang jing le vetjui thei tah nungah phal tah ahung hitoh peh in ahi. Chutoh lhonin houbung sunga sinthei umtah le kineppi umtah ahung hi jingin ahi. Nungah Sylvia Hatngaining in houdan thenga ji anei ding tah jeh in, houbung committee in achung thu kholna akinei in ahi. Ahin mihem mitmu a Pathen le houbung dan toh kikal a, achonna akimu talou jeh in, houdan thenga jinei thei ahi nai ti phatchennan, hiche seiphatna lekha recommendation letter hi kahin petan ahi. Biodata, min nungah Doctor Sylvia Hatngaining Vaite, pa min Late Pa Ngamkholal Vaite, nu min Nu Hatkhokim Vaite, pen nikho 26 April 1997, baptize chan ni 10 May 2008, baptize chansah Reverend K. Neisel. Houbung sunga panlahna ho, 2025 Sunday School Teachers, 2024 to 25 Treasurer Khanglaite, 2024-25 Choir Member Sugnu Pastor Bial. Kakipah e, Pakai a natoh khompiu, Pa Lunminthang Mate, Secretary. Lungset tah in, moupa houbunga, houbung lamkai khat in, hiche lekha hi eihung lahpeh u le kipa uvinte. Recommendation letter. Program aban chalou hitin, maicham luidohna, Nu Hatkhokim, minu ama phat piu hite. Kipah in, phat masapen in Pathen kahin thangvah e. Maicham luidoh phat ahin, ajole phat ipi hiu jongle khatvei hi kathah din toh thotho ding ahin. Maicham luidoh phat ahin, Pathen lekhabu theng khat toh akichin jing ding khat kahin simdoh nom e. Psalm 121, chang 1 a pat in chang 8 chan chu kahin sim ding. Nachingpa chu Pakai ahi, thupi chun. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Pakaiyin nakengpeh jong achasah lou ding. Nachingpa chu kisep lhu ponte. Ven, Israel chingpa chu kisep lhu lou ding. Jam jong kijamden lou ding ahi. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najehna ding nalima pang ahije. Sun teng nisan nasangkha pontin, jan teng lhavah in nasal ponte. Pakaiyin thilse jouse a nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante. Tua pat tonsot, tonsot geiyin Pakaiyin navaikon, navailhun, naching jing hen. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang, kei maicham lui phat chu chan tante. Kipah e. Maicham lui dohna phat akichai toh lhonin, lhahdohna le vangthumpehna. Kin thempu Reverend Lunkholen Baite, Moderator EMP, ama phat peu hite. Phat masapen in phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvah le chaina ipeuvin, chuteng le tuni Doctor Sylvia kin a hung kalsong Pakai lengpi le tohkhompi Pastor Sintit Upa, chuteng le lam chom chom a Pathen natong, chuteng le vanmui kivaipohna lamkai, chuteng lam chom chom a hina nei ho jouseu le mipite ho jouseu phat masapen in Pakai Jesu Christa min in lemna kahin nei cheh uve. Tuni nungah Sylvia ama hi kum 28 ho tabang hi insunga hung kitrain, ahilou houbung sunga hung kitrain a, tuni hiche hung lhung ahin. Hijeh chun sei ding lom, bol ding lom jouse ho hi practical tah a ahin jil sang ana hin. Hilai muna phat sotpi kahoulim a kakikhel thei behseh jong chu um tapon tin. Ahinla, aman injo a kapi in ahin sei banga akichen jing ding thu chang khat chang ni ina seidoh ding u. Chuteng le injo le vangthumpehna taona chu kanei le kei kin hung kichai ding tin, phat sotpi hin lo pong kati. Amasa in Bible chang mun khat mun ni isimdoh diu kadeisah in, amasapen dingin Proverb bung 18 chang 22. Pasal in numei ji akimu teng le nunnom ahitan, hijeh chun Pakai a konin jong lunglhaina akimui. Abana ana sim be kit u hitin, Proverb bung 19 chang 14. In le nei le gou hi pu le pa a kona kilason ahin, kiloson ahin, numei chingtah ji kinei vang hi Pakai peh ahi. Chuteng le ajona dingin Rom bung 12 chang 9 ana sim be u hite. Ngailutna alem bei hel hihen, ase lam chu thetbol un lang, apha chu kolchah jing un. Athutheng simdoh nau Pathen in eiho jouse a dingin athah ben phatthei eiboh peh tauhen. Thusim khat kiti le, hiche sappao finish kiti toh complete kiti, chapang khat in ojapu adong e ti khat hi kana simdoh kha in. Ahile ojapu khat koma hi chapang ho hin, "Sir, complete kiti toh, ahilou le finish kiti hi a meaning ipi ham, akikhehna ipi um am?" ati le, ojapu chun, "Complete kiti hi, pasal khat chun ji anei a, ajinu chu aphat na le, ama chu complete ahung hin. Numei chavei ji anei kha le ama chu finish ahi," atin na. Tohna jong ahin, ahinla hiche hi atah jong ahin. Pasal kiti hi, mimo tah jong chu jipha kimu le, hung kisem, hung kisem a, aji ja lai jong chu jana chang jong um da pon na. Ahile tuni chu isei bang uvin mopa hi itobang ahi chu, tahsan thudol chun hilang akho, anu apa, a unau te ho, chutile ahoubung te hon khoukhah thei thei a khoukhah uva ama jong holy marriage bol thei dinga hi ahin semdoh u ahin. Akhutia le ama jong chu amopohna ijat ham chu kihet nante. Ahinla adeh in tuni in, Sylvia hi jinei doh ding ahi phat in, hilai muna phat chomcha taona kaneipeh masangin, thumop khat le ni kanei nom in. Bible chang isimdoh nauva chun, adeh in tua Proverb isimdoh nauva, nei le nga, nei le gou kiti hi pu le pa kiloson thei ahin. Numei jipha kiti hi Pathen peh ahi tin na. Hilai a jipha kiti hi eipao a hi isim a le aphan akimoh cheh in. Ahinla sappao in amanpa khu hiche pa hi het u poimo kasa in. Sappao a seina a khun prudent akitin na. Prudent wife ati chu. Prudent ahung kiti teng le ama hi mi kitim them, mi hethem, chuteng le sum le pai hita te ima jouse a hi, hiche khankho he tina hi chu. Ama aching hilou na. Numei ching tahtah, numei fel tahtah, numei lolhing tahtah, insung suchave um da pon. Hia hi numei lolhing kanei a Pathen helou, ahile prudent hilou, ji a kanei kha kiti chu, tijat um tah joh hi chu. Hia hi, ji jong hi isei bang uva hi, hilai a, asei bang a hi, prudent ati pa hi. Tunia Sylvia in hiche isuhmil lou diu kadeisah in. Mun khat a, moulhahna khat a, pastor pan aseidoh khat, kalungthim a kachet khat chu. Ibola tulai a, numei jinei ijat ham khat hi, a insung boi ham, atia le, amaho hi, akilhahna a khu ipi ipi akikan tha uvam tia le, lupna touna ijat ham khat akikan tha ban uva hin, loupina jouse, kiletsahna jouse, kihoithosahna jouse toh akalson ji e, ati khat hi. Hiche hi kangaito le, totna hi vangin, ani mama khat chu hin na. Sylvia hi aneo a pat, ahilou le tua recommendation ahung kisimdohna chu ivet na le, ama hi chapang pha ahin, chuteng le nungah pha ahi ti hi akiche ahitan. Ahile, numei tamtah mitmona kit hi ipi ham tia le, anungah chan geiya hi lolhing hi, ahia le, ahung nupi a le minse jong um da pon. Hijeh a hi tunia hi lolhing tah a Pathen in hichan gei nahin pui galkai a, tua hi mabana hi new chapter of your life, nahinkho dinga hi phase khat muthei dinga na um ta le. Hiche a hi adih dih a Sylvia in nalungthim a nakichih na kadeisah khat ipi ham tia le, hiche gam hi kajot kha lou lai hi, kalhun kha lou lai hi. Kei a dinga hi, hiche hi athah ahi ti pa hi nasuhmil lou ding. Ahesa nakigel a, ima jouse hesa nakigel a le, namajonna hi boina tampi naboldoh thei ahin. Hijeh a hi each day, nikho jouse kiti hi, each moment of your new life, nanga dinga hi kithah jilna nei angai nahi. Chuteng le, hilai a, poimo kasah kit tah khat chu ipi ham tia le, Rome isimdoh nauva, lungsetna alem bei hel hihen atin na, let love be sincere atin na. Lungset kiti achung thua kileng thei hi chu. Ibola insung tamtah boi ham, ibola hi kichen tamtah boi ham tia le, love chu sincere hilou tina hi chu. Koiham khat chun alim adei ham, koiham khat chun a inchen adei ham, koiham khat chun ipi ham khat ahi ji chu. Hia chu sincere kiti pa hi, alem bei hel in ati pa hi, sappao chu sincere ahi na. Hia chu love sincere hi phat le chun, namajonna te chu naginchat banga hi ana khangtou lou maithei. Namajonna te hi naginchat banga hi Pathen a ana hat lou maithei. Namajon te ho hi naginchat banga chu ana kitup lou maithei. Namajon te hi naginchat banga chu ana lunggel them lou maithei chu. Ahinla, hiche ho tabang, itobang nagatom ti hi Pathen in nanga dinga hi tua naji ding pa ama hi, ji dinga nagonpi hita le. Nanga dinga namajon insung pa hi, ima jouse hi, apha natoh a le Pathen nathangvah ding, ahah natoh a le challenge a lah ngai kati nom in ahi na, nungchon lou ding. Mi insung numei tamtah gasuboi a le gadalhah mang jep ding ti pa hoilou in. Anop itoh kha jongle Pathen thangvah, anop lou hi a, kei a kona hi ti pa, chuteng le namajon ten jong. Sylvia in a hung um a pat hin, ipi ham, thil kidang tamtah le thilpha tamtah kamu thei uve ti hi, asei thei diu ti pa hi natup tantan in kadeisah in. Joseph chungchang a thu tampi kisei in ahinla, ama chungchang a kalungthim khoikha pen le thupi kasah pen khat chu ipi ham tia le, Pathen chunga Joseph alunglhai in, akhut in atoh khah jouse Pathen in phatthei aboh e ti chu. Na. Mihem khat testimony a dinga, testimony thupi pen a ka hiche chu hi. Joseph chihna kisei poi, thepna kisei poi, boltheina kisei poi, ahinla Pathen chu achunga lunglhai in ahi a le, atoh khah jou Pathen phatthei aboh e ti chu. Tuna hi Sylvia chu tahsa thudol a sei dinga hi doctor khat hung hithei kiti hi qualified mama ahin na. Kinin la be hi le hi. Lekha ijat hung lut lutna. Chuteng le kitahna nei a, alekha sim tin ngailu a. Apha ase kihetna panin la a, hichan gei hung lolhing ahi. Ahinla isei bang chun, hiche ilolhinna pau chu abana hi nu lolhing khat ihi thei uva, ji lolhing khat ihi theina diuva hin. Hilai kasei banga prudent iti pau khat toh, understanding kiti hi. Numei tamtah in aneilou, tunin kasei doh nom e. Hilai a numei jipha jipha ti ho hi ama original text ikhol a le, kasei banga sappao hi ilah doh le, Aha sei pen numei ji pha kiti lai ta hi na, apha ti lai ta pa khu. Khat hi prudent akiman e, khat hi understanding ati chu. Mi bol thei tah hi a numei. Sum tam tah tah lo. Aji hethem thei lou beh um hi chu. Na. Mi lah a jum so so kum, mi lah a noi si si kum ti ho tobang. Hia chu thil tampi i polut uva, thil tamtah i boldoh vang uva hi, i ji hi i hethem lou a le. Ji lolhing akihi thei pon ahi. Chute anina kasei bang hi sum le pai manchah chungchang hi tah tah, umchan khanchan hi tah tah, kam hi tah tah, luhan lungchom i bol pet hi tah tah, prudent ihi pau hi. Kitim themna, musao theina, thil hetthemna iti pau hi. Hiti pa hi tunia, tahsa a lolhinna tamtah Sylvia nanei chunga hi, hiche hi nasuhmil lou ding ti Pakai mina temna kahin nei nom in ahi. Chuteng le, thilpha jong hi ajona pen a, i bol khel a le, aphalou tamtah soh thei na. Ina kasei bang chun, hetna jouse, loupina jouse, kiletsahna jouse, ahilou thasetna jouse, i polut uva le chun, aboi ding sa ahiuvin. Ahile cha hin, imajon ti hi kasei banga hi, itobang ham ti akihepon, nikhat nini i kakholai le na, anu apa toh chibai kiboh a, i kinuisat na chu kihethem lou ahi. Kihethem kiti pa hi, i hung um tah tah phat hin kihethem ahi. Gal a i kihou lai a, ana alung a kilungset, ahung chenkhomna kina hel hel jong mihem tamtah um da pon. Hijeh chun, imajon na hi numei in, amasapen a hi kei hi imacha helou lai kahi in, kei hi thil thah jil ding kahe ti pa. Hia hi numei kon khat chun, Amazon a kalhun na hi thao ha neh lou ding. Ahilou cha ha don lou ding ta gamo tin tin jong um in thil pha ahivang a chu phalou ahi. Na, hilou ham. Lhung lou lai a man dan an siam a, ipi pa man bol. Atehpi atehpu tousah tabang, dinsah tabang, lamsah tabang kibol ho chu bol lou ding ti um sa ding lou chu chu chu. I lhun teng le hin, ka Amazon te hin ipi ane em. Kilungsetna, kingailutna kiti thil neocha cha hi chu. Hiche pa hi mi tamtah hin undermine, ahilou iman in agel ji pouvin na. Amazon na hi katehpi katehpu chun ipi du am, ahilou le kaji chun, ahilou ipi bol va, amo chipi chipi lou, aphat aset thu chom be hin. Nalhun a pat na hi, adihlou nase rebel nabol pet le nang chu lolhing lou ding ahi chu. Amaho gahi masat ding, amaho hi assimilate gabol ding, a lifestyle pa hi accept nabol ngai. Hiche jou phat le chun hiche a kona hi hepa, ahilou henu tia nan sei phat le. Pe na thusei chu alah thei diu ve. Lhung lou lai a, gamtin a phalou nan sei peh a, najipa koma, naneh dan u toh. Ahilou, napa koma nan kinahpi a, thudih kadei nai ta hi, atehpi, atehpu, kidinpi hel hel numei jong um da pon na, adihlou ahi chu. Ipi angle a kive jongle, lhung lou lai a, thil hethem lou lai a, rebel gabol kiti chu, ama chu rebellion ahi thotho in na. Hia chu, ijat sei pau quality ni, understanding wife, understanding daughter-in-law, sister-in-law, ihina bana va. Apoimo kit chu prudent iti pau, kitim them iti pau hi. Lampi jouse a kitim them. Sylvia akam atam behseh, akam alhom behseh kiti ho apha hipon na. Behseh kiti ho hi. Isei ding dol sei ding, ineh ding dol neh ding, ilhat ding dol alhat ding. Ga frank behseh, gamtin gasei behseh jong aphapoi. Mou thah kiti chu mou thah umchan a neo khat tho aphan. Na. Chuphat le isei assimilate kibol jou phat le, ol ol a hi, ol ol a hi, kilungsetna kingailutna um phat le, hiche insung chu ipi lamdol a semdoh ngai ham ti pa chu Pathen koma taona thutah nabol teng le, insung nu nagasemdoh ding ahi. Insung kiti hi isei bang uva hi, tua pat na Amazon te hi nanga dinga na insung ahitan na. Nadalhah, nanungsang hi pumsua sumil ding ti hi behseh louvin. Ama hi gakiha boipi behseh lou. Hilanga pat a command hala behseh ti jong hi ibol talou ding. Chuteng le family group tulai a kinei in. Mou hon ama Amazon na sanga adalhah family a active jo kitam in. Hiche hi bol lou apha kasa in. Na, tulai ta trending hi chu chu tu me. Amazon insung sanga hilang anungsang insunga thilsoh jo ha het kiti ho tobang. Ahithei le live jong ibol lou pha kasa in. Hiti ho tobang society a dinga, chuteng le insunga dinga, thil phachom ihoubunga dinga hi, thilpha iboldoh theina diuva hi, kasei bangin tua hi mou nahi in, mou thah nahi in, tua hi nang hi learner. Na, gari jilhon a, anungsanga L a kisut bang uva hi. Chomkhat tadi hi learner kahi ati pa hi. Doctor hin nang kum 20 le kum plus ho tobang. Insunga nasat hung kijilna thilpha tamtah. Na Amazon te sanga exposure musa hin nang, mujo hin nang. Thil tampi boldoh thei jongle chun, chomkhat tadi ho hi, insung in ipi chem ti pa hi, kilungsetna um theina dingin ti hi, iseidoh nom in. Chute ajona pen a, understanding prudent bana, let love be sincere ati pa hi na, kilungsetna alem bei hel ding, bolthu lungset hilou ding. Number jonna na gatoh ding pa hi ipi ham isei thei pouvin. Apha hin toh in lang, ahin toh ding jou phat le vangboh taona inei diuvin. Ahinla, whatever comes. Na, ahilou le insung semtuna dinga chu, as long as it takes. Ichan a sot ham, ichan a hah ham, ipi ham, Pathen toh panga. Na tahsan pa chu, na lungsetna pa chu, na gamolso ding ti hi phat chomcha iseidoh hintin, Pathen in iseidoh te ho, eiho jouse ding phatthei eiboh pi tauhen. Hiche chu hintin, hilanga lukhop hi, boys, hilai in koi nang. Sylvia hung dilsu nang, ken Pathen koma taona hin neipi inge kate. Mipi te ho jousen lungthim cheh a taona neipiu tin, keima phongdoh hung pang kate, taote. Pakai Pathen, tonsotna lamdang neilou, na mi lungsetna, na hepina loupi tah nei chan uva. Ka chanu, ka naonu, Sylvia, nangman o, apen a pat a dammona, veisetna, thina thei, manna thei tamtah kon nangman nahin ven a. Mipi lhingtah nahin soh a, jinei thei dinga nangman tuni a nakoi a. Nangma min pat a Pakai, lhahdohna kahin nei tah jeh uvin kipa um kasa in, Hallelujah tin, namin loupi tah kahin thangvah uvin ahi. Pakai tonsot Pathen, nachanu hi nangma sem ahin, achesa phat a hin puihuitu Pathen nangma nahin. Ahung lhung ding phat a Pakai, ama dinga ipi nagonpeh em ti hi nangma bou nahen ahi e. Hijeh chun Pathen hatchungnung, achesa phat a lolhing tah nangman nahin mapui te ho hi kamu uvin, hiche jal in phat masapen jong namin loupi tah kahin thangvah uvin ahi. Ahung lhung ding hinkho a Pakai, hinkho thah chompeh khat kamang ding ahitan. Amazon na hi Pakai, ama dinga itobang ham ti keihon kahepouve. Ahinla tuni in nasohpa in, ama dinga kahin thumpi nom chu Pathen, Amazon na hi ama dinga munpha ahi a. Amazon na hi Pakai lungsetna alembeina mun ahi a. Ama dinga tahsa jong Pakai damna mun ahi a. Jinei hina a Pakai ama dinga chanu chapha hoi hinna mun ahi a. Ama dinga Pakai hiche hinkho hi o, kisihna hinkho hilou in ama vang lunglhaina le nangma loupina mun hinkho ahina dingin Pakai nangma in dinpin tin nakhut a kahin vapsah jon ahi. O Pathen hatchungnung, lolhing tah hichan gei ahin phah ahitan. Mabana jong Pa, kisuhminsetna thei tamtah hung um intin. Chuteng le ajineina Pakai hahsat genthei athohpeh tamtah hung um intin. Hiche ho jouse jong Pakai nangma cha hina hi apohtoh a. Nang koma tao jinga ka Pathen, mi hetthem theina le kitimthemna a. Chuteng le Pakai, nangma thu a kikhoukhah hinkho aman a. Ajineina a ka Pathen, lolhing tah minu miji ahina dingin nangman mapui tan tin, nakhut a kahin vapsah jon ahi. Tonsot Pathen, tahsa jong Pakai, nangman damna hin pe a. Chuteng le, ama a kona hi Amazon insung mite hon jong naloupina amudoh uva. Kilungsetna a kikankhom uva Pakai, nangma deisah hinkho nidang sanga hoijo phaja aman nau, nangman sopin tin jong kahin taopi uvin ahi. Pathen hatchungnung, lolhing tah a jinei dinga lhahdoh aum thei tah jeh in, insunga minun kipana maicham ahin lui in. Hiche maicham te ho jouse jong O Pathen, nangma san thei dol dingin nasohpa in, nakhut a kahin vapsah jon ahi. Pathen hatchungnung, nachanu hi o, nangma in avaikon availhun hetpi in, anung ama ajet uve nangman umpi a. Nangma lunglhaina chana, Joseph chungchang kisei banga, Sylvia in atohkhah jouse Pathen achunga alunglhai in, phatthei aboh e, ti banga. Ama thusim jong athah beh a nangman Pakai nitina, nangma deisah dungjui le Pakai, mihem le nangma deisah nung Pakai nangman hin sempi a, hin sutpi dingin nakhut a kahin vapsah jon ahi. Chua loupina jouse nangma hung changin. Nachanu hi Pakai nangman achesa phat a naumpi bangin, mabana jong naumpi jom jing tan tin, nakhut a hin vapsah a. Thisan theng a eilhatdoh hatchungnung, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Vahchoina la sa dingin nungah Mary Vaiphei kou kit u hite. Ka kinepna, ka kingaina, malam phat ding eisempeh pa. Ka kulpi sa, ka lhamonna, galgimna mun a eilhamon pa. Ka vahchoi, ka choi a le, ka hetna jong nang din ka lha. vahchoi jing, vahchoi louva lhasam dehlou na loupina kikhel ngailou. Ka vahchoi, ka choi ane, ka hetna jong nang ding ka lhan. A loupi, o ka Pathen, nei ngailutna a loupi e. Hallelujah. Pakai phat. Ka sina ho ka mu ji ding, nang ka vahchoi hi ka kihou tho. Israel chate na vahchoi uvin, seingai hi jong leu na umpi. Ka vahchoi, ka choi ane, ka hetna jong nang ding ka lhan. A loupi, o ka Pathen, nei ngailutna a loupi e. Ka vahchoi, ka choi ane, ka hetna jong nang ding ka lhan. A loupi, o ka Pathen, nei ngailutna a loupi e. Nei ngailutna a loupi e. Loupina pum in chang tai le kipah e. Kipa umin, vahchoina la ngaitah, i ngailhah u toh lhonin program aban cha lou hitin. Tua hi houbung phat hung hiding ahin, amasa in houbung a kona Upa Ngamlhun in phat ahin lo ding ahin. Hiche masang jep in chun tunia nungah Sylvia Hatngaining i lhah u toh lhonin aman koi kom a jot ding ham ti i het nom cheh diu ahi jeh in, gollhangpa, itile gollhang Mangkholen, lungset tah in um ahile, na umna konin mipin namu nom jeh in hung dingdoh le chun kipa um inte. Ama hi ahi, nungah Sylvia Hatngaining i lhahdoh uva, aman ajot ding chu ama gollhang Mangkholen hi ahi, kipa um e. Men Sugnu Christian Fellowship Church ama phat peu hite. Kipa umin, seiding phatseina, chule adang dang ho jouse chu houbung secretary in ahin sei jou tan, hilang chu kin sei tapong katin. Tua hi houbung phat ahile, houbung phat a chu ipi ibol uvem ti chu ihesoh kei uvin. Hijongle chomcha kadindoh tah jeh in ama phatna neocha mipin nahet lou jeh uva neocha kahin sei ding ahi. Nungah Sylvia Hatngaining ama hi aphatna ho le athungaina, nu le pa thungaina aneina jal a, tunia mipi hijat maiya, chule nipi lhapi noiya Pathen phattheiboh achanna chu neocha kasei nom e. Chapangcha kum 3 ho bep hinalai, kum 3 kum 4 ho bep hinalai. Ahin, program khat akinei le, ama hin vahchoi la khat asah lou le, nom lou. Sa teitei khat ahi. Hiche a petsah chu houbung mite in ama interest, alung ngaito, hiche ho chu akihetpi jeh in, ahin bol, ahin bol lai le, tua hi vahchoi la ngaitah sa thei khat hung hitan, Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun Amazon te, tute jong navang apha kati nom e. Aloipa jong, abon, imi jousen imu uvin, amani hi kap khat kitoh chet, asang jo umlou, anem jo umlou. Na, alunggel hon kitoh chet ahi. Hiti jeh chun, chomcha kahin seina chu hichan a chai utin, houbung hi, tu le tu dinmun in, ipi sei ding ham, tehse hon, nu neilou, pa neilou, ati tabang na. Hiche chu kahi ve. Amasa chu nele houbung lhingtah kahin hiuvin, ahinla, seithei lou khat a konin iam khat ti ding tua hi, keima ho le keima ho, Kolten, apna pair mein khara ho jaye, ho jao, ati banga hi, kakeng uva hung ding pen kahi tah jeh uvin, lhomcha kahiuvin, hijongle, houbung sunga, nungah gollhang dan thenga, jineina anei le, ti khat chu, envelope khat chu, ini kibol chu ahi jeh in, hiche chu houbunga kon hin tin, anina a, Agape Christian Fellowship, 1983 kum in, Sugnu Tribal vangkho a, ahin kiphutdoh in. Hichea hi Sugnu Tribal haosate, tile, kapu ahin lai, kapu le kapi hin lai ahi. Amani tomngaina, amani phatna jal in, hiche Agape Christian Fellowship jong hi, tuchan geiya hi kum 40 le kum 40 le ti vel, ini kimangcha kahi tauvin. Tu le tu dinmun a kum 2026 a jong hi, assembly kibolna keima ngel jong hi, hichea hi chairman, president a um kahi jeh chun, Agape ten jong lhomcha kahi vang uvin, nungah Kim ne, Sylvia Haneining hi, api le apu, anu le apa, khankho a, ahilou le ham khat tia chu thilpeh neo khat inei diu ahi, ti hi thupha china kahin nei u ahin, hiche thilpeh teni houbunga hihen lang, Agape a hijongle, thakhat a kahin pe ding ahin, hichun tunin nungah Sylvia, nangma, nachena le, naumna jousea, houbung sunga naneo laiya, nanungah chan geiya, tuchan geiya, nadinmun ho jouse hi, sumil louvin a, Pathen thu vahchoi la, ngaitah tah nasah dingin temna kahin nei kit in ahi. Tun, hiche thilpeh neocha ni hi, Pathen jal in, Pathen loupina dingin lahpeh chun kipa inte. Kipa me, hichan chu kei sei dinga aphat ta. Sugnu Tribal houbung nute, kipa thilpeh phat peh u hite. Damna le phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masan. Keiho Sugnu Tribal Christian Fellowship nuten jong, kakinolna dungjuiyin, houbung sunga dan thenga numei gollhang hen lang nungah hijongle, thilpeh neokhat, envelope cha hijongle peu tin tin thulhuhna kana nei dungjuiyin, tuni hin, hiche chu nungah Doctor Sylvia kahin pe ding ahin tin, atam alhom vang chu kahepon. Asunga hi lakh ijat um ham kahepoi hijongle. Ana lhom kha hijongle, lungset tah in kipah tah in neisanpeh in Pathen min in ti chu. Kei phat hichan chu hitante, kakipah e. Keiho hi Sugnu Tribal Christian Fellowship khanglaite kahiuvin. Tuni hi keiho hi nui ding ham, kap ding ham, kama uvin. Ajeh chu nungah Sylvia hi keihon kamanchah mamau, ka-it mamau khat u ahin. Apotdoh ding hi kada uvin, kakap nom uvin. Hijongle nungah khat hina a, ahinkhoa dinga alolhinna lah dinga alolhinna sanna pen ahi jeh in, kakipapi nom kit uvin. Ama hi atamjo hi gamchom a um ahin, hijongle in ahung seh le hin khanglaite hin phaten kamang uvin. In ahung um a, lungna chimsetna man ding kal hi kana ngalal uvin hin. In ahung um a, lungna chimsetna kahin man panpan uva ahile, koite hon ahung kipuhdoh kihou kit tauvin. Hijongle nanghon hilanga chu lungna chimsetna nana man diu hitan tin. Ama hi khanglai a um sunga hin, lasahna ho vel a jong kaha man uvin, chule treasurer hon jong kamang jing uvin. Khosung houbung min in jong choir hon jong ana pang uvin. Hitia hi phatah a Pathen thu a, kamanchah tah kanou, nungah khat ahin, jinga pat a hi koiten jong, Pathen thua kimanchahna langa nute lah a, phatah a nana man diu hi, hintin. Sugnu Tribal a kum khat a peng tua nungah gollhang lah hi, ama hi keiho lah dinga, achapang pen, apeng nukhah pen ahin, akimalop pen in apang kit in. Hijongle, anukhah masa ding kiti lolhinna chu hintin, kakipapi thotho uvin. Tunia khanglaite hin kapeh thei u umpon hijongle, kasei thei pen u chu tuni chana, Sugnu Tribal khanglai a dinga napanna jouse hi, khanglaiten kipa thu kahin sei uvin. Chuna chungchona memento khat kahin peh diu, chule phattheina ti chu, nalhunna insunga damthei in lang, hingsot in lang, cha le nao tamtah hin hing in lang, Christian insung numa, minu lolhing hung hi in lang, chule tunia pat a, nahin sungin, chungmang Pathen in, nalhonpi jing tahen ti hi, khanglaiten kapeh thei pen u hintin, tun memento hi Sylvia in hung kilah intin, keiho phat kichai tengle, Dongjang Pastor Bial KKP ten jong phat hin kilah peipei dingin, khanglai le khanglai hi jeh chun hung kipe son uving katin, lamkai pan jong ana hethem intin na. Nungah Sylvia hung dingdoh intin, memento hi kahin simlhah chai tengle, kahin peh diu hi jing e o. Lomngei it um, Doctor Sylvia Hatngeineng. Ngailai anga napahna ding toni asoh ta. It um in kipapina asang joi. Lenlup laini achom ngei, milni vang umponte. Sugnu Tribal nalom gol chengin, it tah in kahin lha ui. Nasen gol ngei anga kumkhon pah jingin, cha le nao son le pah tamtah hingin, Christian insung numa minu lolhing hung hin, chungmangpa vangboh dong jingin, by Sugnu Tribal Christian Fellowship khanglaite, Secretary, Chairman pan hin pe intin lim kahung kilah uva hile, hiti hitai. Dongjang Pastor Bial Christian Khanglai Pawl mina chu hung ding kahiuvin. Sylvia hi phat kum tampi kana kiloikhom uvin. Bial Choir a jong ana pangin, khompi phat jongle hin ama hi lou le ai toh hung kona, khompi manga hung ahin, mi fel tah ahin. Ama houdan thenga kingneina dinga hin, keiho Dongjang Pastor Bial lamkai hon kakihoukhom uvin ahile, kipa thilpeh hi lettah peh nom aumin hijongle, keihon kabol thei khamou le, kahin jo khamou ti chu memento khat kahin sempeh uvin. Hiche chu kahin pehdoh diu hintin. Finance nu hin pedoh intin, hiche hi hin simdohna hin nei nge. Tangphai Presbyterian Church, Presbyterian Church of India, Christian Khanglai Pawl, Dongjang Pastor Bial. Kipa thilpeh. Nungah Sylvia Hatngeineng Baite, hiche kipa thilpeh hi nakhanglai chankhompi hon kakipanau le kangailut vetsahnan Pakai mina sana khanglhahna melchih jingna dia kahin peuve. Naphungchanna a hamjang phan lang, minu lolhing le Christian insung nom simdoh tei din Pathen in namapui jing tahen. Leader Gollhang Saikholen Baite, Secretary Gollhang Henry Kipgen, dated Dongjang 21st January 2026. Finance nun hin pedoh le kipa mente. Dammin cha le nao tampi hin nei hen ti hi aloi apai hon achaina phatthei kaboh nau ahi jinge. Paumin houbung phat chai ahi toh lhonin program abancha lou hitin tua hi houlimna phat hung hiding ahitan. Houlimna a amasapen a pute hung hiding ahin. Pute lah a ahoulim ding ho chu Pa Thangkholet Lhungdim, Kotnom, anina Pu Chungjalen, Haokip, athumna U Tengpohpi a kona pute hung hiding ahin. Amasapen in Pu Thangkholet Lhungdim, Kotnom, ama chu houlim dingin kou hite. Amasapen in phat pha eipeu Pathen mina kikhom jouse salam kahin bol uve. Akihen tan. Mipi program jong hi akijui ngap tapon. Tu chunga jong hung lou ding kati le, alangkhat a kagel le, Ngamkholal le Hatkim amani a kona chate ho hi, ama hi anga channa hung hi ding ahitan. Anga channa nun, dan theng kichenna, marriage amu ding chu kagel khoh jeh kahi. Mihem hi, chanu ho hi, ajinei ahile, mi insung a pujouna dam, ate akhang toh akilungsetna dam, acheng jouna dam ti hi, mipa ho, minu ho, lunggel, lungnopmona khat akinei jing in ahi. Hiche hi mi jousen anei ding ham neilou dam kathei in, keima lunggel kasei hi. Kei jong hi cha numei tem nei kahin, ahin ipi soh diu ham ti hi kalungkhamna loi tai. Ka unu ahung jinei in, ka unu jong, tun pha jongle, ajinei jong chun insunga neh le chah kihol thu insung khat in ahung pang khan. Keima talel, keima hatmo, imachan jong kagel ji pon. Amaho in chendohna ding kakipei kit in, kakithopin, ti ahi. Abana, kachanu jong hi, kadei ahile, lekha hi asim sang heu dinga kadei. Hichu MA bang chu achai ahile, aneopen a chu lecturer beh akimu ding, ti chu kei plan ahi. Ahin ama hi ipi ham khat in ahung kitol lelen, school le oja khat chu kahin pe khau le, ama jong phatai ti dan hin tin, hung jinei le, ti chungchang hin, apa jong confuse katin. Ahivangin, cheng jou dam, cheng lel dam tia kakisah lel, kalunggel ho jouse a jong chun, Ngamkholal jong chu, ama jong pasal dan in hung kigel in, phatah in hung pang. Ahile, District Council member tet ding ahi phat in, kei jaolou khoh in, hichun akijao in ahile, selection ahin mun. Hichun inchen ahin sem in. Ama hin, alha hin, amu ding ham amu lou dam kaphon. Gel hen nang hile, ama jong pasal khat ahina chu, a in alou, phatecha bol a, chate ho lungmonga chenna ding, ji cha jong lungmonga chenna ding tia agel hin tin. Hichu, Pathen in ilou ham akihepon. Hiche mun chu ahin dalha tauvin, hisunga hin, Hatkim in bet a la la hai ipi ipi abol ham, hiche hi ahin kibol doh nanan. Ken vang kapanpi jou tho tapon. Thakang jong kapanpi jou pon, nei le ngan jong kapanpi pon. Ajeh chu kei jong, va jong kava ro tho pon, thu jong kasei ngap pon. Hichun sum hol pai hol jong kalhasam tan. Tua hi chate hon, cheng khat cheng ni a ile lhahpi ho chu, kaneh ji a, kanei ji kom ahi ve. Hichun, tuna, hahsatna gentheina tamtah hijongle, chate numei ho, pasal ho, agoma, anga channa nun, kichen dan theng anei na hin, pasal hon jong seisoh kei tauve. Numei le pasal, nungah gollhang kiti ho hi, kilungset ho hi, atamjo hi, anu apa kikam jin, marriage imu louva kimoh chen loi jong aumin. Akikhen loi jong aumin. Chule, milong ho vang vang, akilungset, anu apa, alang alang akikam jin, akilungset teni, kol a kitang lih ta te tin, achi hon le, numeinu khel in, pasal pa nung jam bang in ti ho jong jao. Hichan gei hi ajat ajat na hi numei khat le pasal khat kichen ding hi minu te, mipa ten jong alangkhat a ana gel mo kei khat u jong hi ana hi kha e. Hiche ho jouse lah a marriage chan gei dinga hin thodoh nungah gollhang kiti ho hi kei gel dan a mi lunglen tina ahi. Hia chu alunglen lou sin hiche ho hi amu jou lou tina ahi. Anei ni jong chu asopi lah neo pen pong jong le alunglang chu alen pen dan a kala ahi ta. Hia chu ama hi ipi jong le, ama jineina galhah lou ding ti chu kalungdon jeh a hung nana kahin. Thu jong katem sei ngap pon. Hijongle eiho Pathen in asei, agelna lah, aseina lah hi kichen sangin jong kikhen ding hi Pathen in ajah da pen khat ahi. Chu hi numei pasal ho jousen agel khoh angai in ahi. Hichu Bible vang vang khu isim a le akhoh akhoh ahi ne. Eihon Bible ijui pou ne. Kathim vel le Naga ho khu najui ham kati chu. Naga numei ho hoi su sunga ji neo jong le pangdet cha khe jeu nung che ti bol lou beu. Hichu Bible a chu pasal khat in numei khat ada ahile, hiche numeinu chu akichenpi jouse jong chu mi jong a sim jing ahi. Hiche khu Naga ho najui u nahile numei ho kol toh kichen u jong le manchet, Meitei toh kichen u manchet, eimi toh kichen u le manchet, Naga numei ho ti ahi ne. Eiho vang hi a simple ihi ve, alungkhoh ihi vam, ipi ti vam, numei le pasal jong, marriage ho jong hung kimo khen thei jing kum ti ahi ne. Hiti chun Pathen in ideipeh lou pen u chu kichen sanga asei khoh chu kikhen joh hi Pathen in ideimo peh u ahi. Kikhenna jong chun line khat vang chu khen thei ahi tin ahoi kit e. Hiti a chu, tun jong, anei ning jong, ji nei ding ahitan. Aji ten, eiho pao samtu vang chun, numei le bal keh lhah lhah na ti. Ahivangin la, kei vet dan hin, numei pil ho, numei Pathen toh kijop ho loi in, pasal te joh hi akai khang a kalai. Pasal te joh hi ahin hu kha jin, hamphat vangphat jong ahin pe kha ji ahi. Chihna thepna jong ahin pe ji ahi. Ti dan a hi kalai hi. Hia chu, akoi mi hiu jong len. Ahi chu Pathen in akithopi le apanpi mi chu tina ahi ne. Hia chu anei ning in jong, tahi na vang vang alhom hiu sen in. Na training chai a hi post grad, post um hen nang le, service in namu thei tan. Tuhin ipi hung ti ding ham kasei thei pon. Mihem ho hi kavet kavet a le, ama degree in ahin pha a post graduation a ngam ho hi mi vangpha ahi ne. Akimu kha ji ne. Hia chu MA tem tah, LLB tem tah, service neilou a um ho hi apha dou kipel, kipel a kipel mang ji ti khat hi kei mu dan ahi. Hichun tun jong Pathen in napanpin tin, na training na ho, na chai thei in, tun ji nei thei jong nam tan. Hia chu, numei ching in insung a kisem phet e ti, insung sem ding nei tan, ipi ti nasem dem, hichu keiho sei ngai pon. Bible in, inchen phatna ding asei ahin, ima jouse asei ahin. Hia chu, i Pathen hou hi, eimite hi, vangam kaina deh ding itiuvin, Pathen ihouvin, ahin vangam jong tilouvin leiset a jong hin, Pathen in ipi agel tam, mihem in ipi agel tam, ten le ten louvin gal inei uvin. Hichun ijam cheh lah lah uvin. Hia chu tun Ngamkholal kiholna ho jouse hi aum tapon. Tua ajite achaten athah beh in kihol diu ahitan. Hijongle, hiche jouse chu mihem ihiuvin. Pathen deida hinkho iman kha uva le, ima um ponte. Hijongle, Kei jeng jong chu galjam masapen loi kahi. Ajeh chu gollhang lhing jong kahi naipon, ahivangin la, chua chun gal kajam vangin, kei jong Pathen kakikoi in, Pathen koma atao toh, atoh toh kathoh a, tuni chan geiya, an kaneh a tui kadon a hinkho kaman ho jouse, ti ahi ne. Hia chu, chate numei ho jouse jong hi, anungsang uva jong hi, hala hala ta, valut theilou kahi. Ajeh chu, ajiteuvin hin ho hen nang le, mipa dinga jong jachat um ding ahitai. Chanu ho jong hi kagal vetvet kom, hitia hi kaum khom ahi bou e. Hichun ahivangin Pathen in ahin puipui in tun Hatkim hin, ajipa in adalha kit tan, achate, atute toh hinkho man kit diu ahin. Ahi ho jouse jong hi, kei bol thei jong ahitapoi. Ama le Pathen kikah a, akibol ding, akitoh ding, akisei ding, akigel ding ti ngen beh ahitai. Hia chu koimacha Pathen tailouva achanga khosung jou akium poi. Hiche ho bou chu kasei in tu chunga jong hi, Hatneining jong hi, ima jong kapeh ding jong aumpon, hijongle la, ama hinkho khu kipapina hi, ahang meimei kahi bou e, Pathen in vangboh hen lang, ache chena a, Pathen in panpi lamkai jing hen, ti hi kei vailhahna nung chan chu ngatang kate. Tunia tunu Sylvia vangthumpi dia hung ho jouse nabonchakei uva salam kahin bol nahiuve. Kei jong hi ahung meimei kiti le, tute tia kahung ahin. Thusei in alom lou ve kipe ding ham ti hi kaum gel lou ahi. Ahin kidingdoh kit hile, kamin ahin simdoh gangchal kit uvin. Nomlou ding ahin. Adihtah chu tunia ken mipu hina kadinna ding hi, Koulun Minthang ding ding ahi. Ama le Thangpi khat chu Sangsangpa chalhana hiti ding khuti ding tile ding ding ahin. Pute ho jong thu nei ding, phat nei ding nahiuve tile, Koulun Minthang jeh a chu kana sei ding, Kouningkim, Thangpi ho chu kana kihoulimpi ding ahin. Ahung penpen tia, cha kitatdoh hijongle, ahin phondoh ahi kha a. Ahitah amaho hung dingdoh tahiu le, seilou a kium kit ding jong chu anop thei pon. Ka u te ho jong ahung kha nom uva le, kei mina thusei dinga hin kou hi, nei na ngaithem uvin lang, insung thakhel a kahin sei ding hitante. Adihtah chu keiho hi Pului lang kahi tauvin. Keiho tu hi, tu cheh cheh hijongle, kapa ni ho sungpeng hi, ka gang Onsei, chule ka gang Ngamsei ho hi ahi tauvin. Amaho hi Voljang kho ana sahdoh ahin, ka niu damlai ahin, ka niu chu mi hangsan ahin. Sei jong ngap lal lou, keihon amel jong kamu khau ahi tapon, kichat jong neilou. Hitabang khat chu ana hin, amaho ka gang Onsei pan ana kichenpi a, hitabanga chu Voljang a kho asahdoh le, kholho toh case anei jiuva. Chengdoh lal didi jiu ahin. Cha chu a ucha uva ka pute ho, chule amaho jong ana kitho jiuva. Na na a hi Voljang a sahdoh ahin. Voljang a konin khoni amaho insung in asatdoh uvin, tribal hi anaopa ka gang Onsei asatdoh ahin. Ka gang Boipu Ngamkhosei in asatdoh ahin. Ko Ngamkholun ten lamlai lang asat tauvin, insung tabanga um kahiuvin ahi tia ahi. Chulai a Phungthua Baite ho le Mangvung ho, ana kinah lai jong keiho kakinah lou u ahi. Hilanga headquarter chu Voljang hin, khulanga chu Janglin Thingkangphai, Thinglhangphai lah khu ahin. Ahivang keiho nomtah a lhami kahiu ahi. Keiho lungthim a hi chamna um ahi. Tutah a hi um ahi. Chule, Ipi jeh a hi pute a asei sei jeng u ham ti chu pute chu kihinan. Ko Ngamkholal Dimjoi pa jong hi, ama khanga jong seida tadi leng. Anu hin, U Tengpokpi te chanu ahin, kanungsang nahiuve tiu ahi. Ajeh chu, kagang Ngamsei le, kagang Boipu le kani khat ana kicheng. Cha nei masang lhona chu ana kikhen kit lhon. Abana hi, U Tengpokpi haosate lut ahin. Ahivanga hi, keihon jong heni kachutiu, aman jong anungsanga kisim u. Ko Ngamkholal jong, hitia chu khankho hi, generation aban abana chal ahin. Ko Hatkim jong hin, kanungsang nahiuve ti kit u. Keiho pu chat hina hi kichai theilou pu hin akhang khanga um ahin chi hi. Midang hon jong ijui uva le society u nom ding ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hiti tabang chun keiho jong hi kami hinau hi, kapute ho, kapate ho hin, achanu ho le achate ho hi, keiho khang gei hin, keiho penpi ho jong hi, keiho insung bebe ba hiti um jeng u ahin. Ka umdan u hi, hitabang ahi jeh a chu ka unun jong chun, hitabang ho khat jong chu aum jeh a phat in hin pe ahin, achate ho jong keiho sung peng bang banga kagel u ahin, koima chom in jong kamu pouvin, kingailutna hita insung khat tobang ka um u ahin, ka u Ngamlal didi chu kin akinei le ko Hatkim toh thinglhang phai langa hi, amani kin tabanga nei lhona ipi katoh ding ham ti le hi lhon ahi amani. Amani hi afel lhonin, vangset umtah in, Dimjoi pa nan dalha in, abanin gal hung lhungin, ama Sugnu sunga ana dam, ana hat jing hile, diplomacy jong them hi, kagang Boipu jong them in, ko Ngamlal jong hi phabep cha hilou hi. Hitabanga hi vaihom themte khat ahiuvin, vaihom jong thanom u, them jong them u. Akhamset a chu perfect hi kati poi. Hitabang chu ahiuvin, tuhin amaho langa hin Sugnu tribal a hi kisei a le, U Ngamlun bou hi kamu jin. Ahin ama jong tuni chun hung din a le, o chu asepai pan lai sanga bon gingse nalai hin. Sonum nalai in, kipa um lheh jengin mi lah a, hitabanga vaihom thusei a jong na um thei hi. Ahile Dimjoi pa hung lou chungin jong, tucha nupa hina chu abol dinga lom hon, nu le pa te hon, kholanga um hon chun bol nauvinte. Ahile, gal um tah jeh in ikithe cheh uvin, chulai tah hin Sugnu tribal jong umlou kei khat. Vangset umtah in, khopi lhingtah khat chu chulai a hin, nana in, in khat ahin kisahdoh uvin, chicken bol ding jeh in kin le bong in jong abol uve ti thu hi kajan. Ahile, ipi jeh a chubanga pon pan u ham tile, achanu, anaonu alungset jeh, tunu alungset jeh a hi hitabanga pan alah u ahi jeh in, amaho jong chu chol lheh nauvinte. Ahin, mipi vet dingin lolhinna khat ahin, ihing dam uva ahile amaho jong Chandel gam mi ahiuvin, kho le gam jong akivet tauvin, tunia hung cheng chengin jong geldoh jing u, itaona geldoh jing utin. Ipu ipan asei tabang chun ngel ahadohsa chu aha nungmam thei poi ti tabangin haosa hiuva chula khochaga cheng u ahin. Anei thei u chu Pathen jal ahi nai. Ahin ahaosatna mun khat u chu atundohna diuva hi pan ahin lah diu ahin, chua hin panpi thei jouse jong u le nao jong panpi ding ikitem uvin. Sei ding tampi umpon, khang umdan chu kadindoh ding ahile themkhat beh chu ipi jeh a, chite hi thinglhang phaite hi dingdoh u ham ti chu nagel ding jeh uva kahin sei hintin, ihet khom khom u jong chu apha in katin. Tuhin Dimjoinu hi pachatna sangtah kahin pen ahi. Ajeh chu achat ama hi eimi lah a hi B.Com chai masa, nimangse toh phai a kisin masa ahi. Meimei hilou ahi. Achate lekha sim ahin khohsah in, abanban in ahin simsah in ahile, kham jong ahin kimu soso uvin. Pathen vangbohna changin aponthona ho chunga Kou Ngamlal toh kitho in, hitichun insung mite ho, anite agangte ho jong, apan lounau um pontin, akithutuh uvin. Ahile, tunia chanu jong hi, Gollui pao hile San Doctor ahin, ama hi. Veterinary doctor ahin, hiche hi eiho lah a Sugnu Tribal kiu se helouva, kolang Chandel pumpia dinga hi amasapen hi di hi. Ama hi outstanding person ahi. Kolang gam keiya dinga, hilanga chu mi tam nante ji chu, eihon school nei masanga mi school kai hitai, itet diu bou ahi hilang gam hi. Ama hi exemplary ahin, kipa um tah ahin, lolhing tah ahin, amel jong ahoi in, lasah jong chu ana them dan ahin. Neocha cha pha uva kadalhah ahi kin kholanga khung. Ahile tuhin, jinei thei um tan, akum jong chu ahin sei ule, kum 30 jong hung nai thim thim hitele kilom ahin. Hiche ho jouse hi nanu lekha ana sim a, phaiya mi mit hah lah a nalhat na, bol ding ho ahet jeh a hin ho hi, nahin ginpi uva taona toh, alhisona jong tam ding ahi, chapang tamtah kisin chu. Hiti ho jouse napa toh, hitobanga chu nangho mitdoh teitei nanei gel ahi. Tu jong, tun jong, khonung jongle nanu nasuhmil lou diu ahi, ti hi kahin seinom in, chule, namajon te langa hi decision, ahiloule, nanatohna decision, boi thim ma le, don't be hesitate to ask your mommy. Nanu dongin, mi genthei, mi pontho hi gentheina tamtah atoh hi, ahetna jong um ahi. Mi tamtah anu apa dong pon, anu apa qualify lou ho chu thil chom hi, nanu ho hi qualify mi ahi. B.Com chai jong lhomcha khat ahi. Chula ahi, chujongle haosate chanu hi nalai hi. Haosate chun thil ahet ahi. Het ahi kei jongle, ahet jep teitei ahi. Hichun decision poimo tah a hung um a, relationship thu hin tin ipi thu um jongle, min anu kidoh ahi, nanu ho, aphalou vang dong hih uvin lang, advice la hih uvin lang, apha pha kidoh uvin. Ahet teitei ding ahi. Hiche chu nanga dinga stepping stone hung hi ding ahi. Ji nanei u le cha nanei diu, inchen nasem diu, lekha sim sang vang inchen ding kisim khalou ahi. Hiche hi minu mipa nahet hin. Hiche helou ho hi, them jongle ching jongle, tolop mo sansan a genthei tah a um jong um ahi. Insanga sa kap jong tamtah um ahi. Ajeh chu a family relation hoilou ho hi koimacha lonely lou umpoi, melancholiness neilou umpoi, spiritual a jong a growth ding hi retard ahi. Tahsa lama jong van ahi. Vaicheh nei behseh hijongle, mi kilungti, kitup tah a kidongto lele ho hi, ahinkho anom anom hi, hiche hi amaho secrecy hi, hiche hi discover bol ngai hi. Nangma life a jong nucha pacha kah a nanei sao jong um intin, test nabol khahsa jong um tei ding ahin. Hiti ho jeh chun nanu jong concern jin lang. Najipa chu nakilhen ahitan, chu dinga chu nakilhahdoh ding ahitan, nakilhahdoh tabang ahitan tu hi. Ama sei jong chu naloipa hin relationship phatah a nakisem ding, ama lele nalungset lou ding, anu le apa chun ama ipi ti gel am ti dig out nabol ding, a history u nahetdoh phat le, step by step a na natoh pan ding. Chu masanga chu silent is golden hi tho ding ahi. Neh le chah ho nasei ding chu um nante, ahin amaho sunglang thu chu nahet tah a nalhom sei ding ahi. Alhangpi a ka upa teu Kipgen ho hi ching ahiu ahi, lunggel u thu ahi. Haokip lah a khanglen nahiuvin, chingthei tah a hinkho naman ding, thu phatah a nasei ding ahi. Kei hin ka sopi ho Kipgen a, jinei jong umin experience kanei in, social worker kahina pha jong Kipgen ngan toh kivop kahin. Eiho sanga education mu masa jep ahi a, alhangpi a hin. Themkhat chingthei tah a nalhat ding ahi. Ti hi kasei nom hin tin, ipi pi jong le ka u nun phat hitabang kachan dinga lomlou ninpe hi kakipah e kati ding jong ka u te ho a, min lou a kei a nahin kou jin kakiphal lamin. Nahin kou thei chu la importance neipeh u ahi ti chu keiho insung dingin kipa thu kaseiyin, ka insung pumpi dingin tunia na leitol lit nia nei geldoh jiuvin, keiho jong, we are so proud of you kahiuvin, ipi jongle, puten bolthei kinei pon, kei chun hung lut meimei kahin, bel neo khat apinu Teresa toh chun kahin choi lhon a, khula ipi sei ding jong kilou tah kape lhon ahin. Imacha hi hijongle, hichu blessing in ana kisan mai uvin lang, aban le, nang jong tunu jong, damthei in lang, chanu chapa hing in lang, na majonte lah a jong, na phatna hung kithang hen lang, na phatchomna hung kithang hen lang, chule, na nungsang le na masang kikah a, na nite ho jouse, na paneo te ho jouse toh, na majonte ho relationship semphan hung pang in lang, Pathen phattheina dimset chang tan, kasei nom chu hichan chu tante, kakipah e. Tuni phat kipa umtah mai, tunu Sylvia, houdan thenga ajineina dinga, hitabanga pute ho jong ahin minphah uva, asei ding jet chu hiti hijongleng, tunia hiche lai muna kahung dindoh thei tah jeh in, kipa um kasa in, tunu jal in, Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Chule, tuna hung kikhom, chulai, tunu Sylvia, dan thenga lhahdohna kin, maicham program a hung la jouse, nabonchauvin kajana chibai kahin bol in ahi. Kei hi, kamin hi Boipu tin jong eikihen, kamin tah chu Upa Thenkholal, B. Phaicham houbung kahin. Ahin, kahung dindohna point pa hi, U Tengpokpite, pute lang hina a kahung dindoh ahin, pute, ipi ti pute kachen ham tia ahile, kapa Sojam, tun vang ama jong um tapon, kapa Sojam, U Tengpokpi, ama sopinu hi, hiche kaninu, Ngamlalnu hi ana hi ahi. Ahile tah chu kapa Sojam jong um tapon, anaopa aumin, kapa Seilet, ama jong hung thei kit tapon. Ihet u chu ahin, igamsung u boitah jeh a chu, kho le veng ahi ding banga jong um thei talou. Hijongle Pathen lungset jal a tah hi, relief camp a dalhah uva, U Tengpokpi kiti hiche lai muna khu um ahin, ama jong hung thei tapon, phamo kasa in, ahile Papau, Haosapu toh keini bou hi kahung lhah dan ahin. Adang dang hung lha, ahung lha a kamu lou jong hintin, keini pacha chu ken Papau nang ga dingin lang hin, kati le ama jong kei hi nang joh ga dingin, eiti ahin, chea chu kahung din ahi. Chuchu keima neokhat, hung kikhom mipin eihet theina diuva introduce tobanga kahung kibol hintin. Alhangpi, tuna ilhahnu, katunu hin jong eihelou maithei ahin, eihepon tin ken jong ama jong hi kahe, kana he behseh pon. Ahinla, hiche ho kihet theilouna jong hi Pathen phattheiboh ichanna khat ahin na. Ihin sunga hi hinna thei thei ding kibol, golnung kidel, chihna, pilna dinga, lekha sim lam hen lang ipi lam jongle ita hi. Kho khat a kicheng khom thei lou, area khat a kium khom thei talou. Hina thei dan dan a hi ita hi kiche ta jeh a chu, ahen lang si kihe jongle, chapang lang ho hi, akoi akon jong ita hi kihe suh jou jai kei lou ahi tan. Ahijongle, chuchu athupi poi, vangset um iti ding ham, Pathen thilgon ti ding ham. Kagang boipu le kani hi hung kichen lhona pen ahi. Amani hi i vet ahile, i gamsung le i area sunga thusei thei cheh ahi lhonin, bol thei cheh ahi lhonin. Kani nu jong anumei ahi vangin, kagang chu hoitah in kithopi thei thou in. Hiti chun hinkho ana mang khom uvin, apil ve u nalai ham, iti ahile, mihem hinkho ima ahilou dan hi amaho chunga jong mudoh thei in aumin. Hiti chun paralyze ahung hitan kagang hi. Chubana hiti chun kijen dam jou talouvin eidalha tauvin. Ahile anunga kani beh damdam hinam ina ti laiyin, ama jong hiti chun eihin dalha tauvin. Hiche thuchesa ho hi ngaito to jui ahile, ipi ham, kei dehdeh hi mi lunghop kahin, kan seisei jui ahile, kalhilang jon in donbut juiyin. Ahile, kalompa Ngamlal hi, Sugnu area chu ihesoh kei ho ahin, ama hi football jong hi by heart a peh thei pa khat chu ana hi, tia hi kiminvo ahi. Hiti hin mipil tah khat chu ana hi kit in, anu le apa bangin. Hiti chun aman jong kho le veng ahin ve in, agolhen hinkho dalhah in, hiti chun inchen khosen ahin semin, chukeu hilouvin politics langa MDC jong Chandel District a dingin MDC jong ahin tuh in, ahile COVID-19 laitah in hitobang chun, hiche COVID hi, COVID natna chun ahin phatah in. Hichun ama jong, ijat ham khat, insung mite hon, tute hon aboipi nungin, ahuhdoh jou tapouvin, hiti chun aman jong, hiti chun namolem sen tauvin. Hiti ho hi hung kivet vet ahile, khang ho hi, ipi ti ham, alen, aneo, hiti hin, hung kisumil to jep, hung kigamlat jep jep toh, hung kiloudoh in. Ahinla, tuhin, hitobanga hi gamsung uva, ichennau Manipur gama, thilsoh ho hi, in vet kit ahile, pohnat chu aum mama jengin, ipi chu kibol thei hih jongle, ingaito hoise laile, iguchang na jeng ahi. Hiti tobang hinkho iman laiuvin, nei le gou, gam le ho, kichan ta jongle, tahsate ho dama, in kihuhdoh thei uva tia hi, aning aninga, hinna thei thei a, chenna thei thei a, hitia in kibol uva, ihiu le, hiche banga bang chun tunin, Kikim le tute ho nahiuvin, chulai muna hin, hitobang hin, in mun te ho nahin lamdoh thei uvin, naicha hung kicheng khom thei kit in, langkhat a igel le, aphatna chang khat jong aumin, katina chu, tute, tucha, nupa kal hina jong, jingkal nilhah kimuto theilou, kihoulim theilou, lungdonna kiseipeh theilou, kipana kiminphah jap jap thei talou, hitia inom nung uvin, tuhin naicha cha in, hiti hin icheng khomdoh thei tauvin. Chuho hi ngaito le, langkhat a, Pathen thilgon hintin, thil hi ase behseh a, lah sangin apha joi tin lau le hen, ti joh hi deisahna khat kanei. Chujeh chun tuni ho jong hi, hiche lah a umlou hile, kihepha lou maithei, hitia hi hung kipang lou maithei ahi. Ahin, tute hon, hoisunga um jongleu hen, nei simul pouve ti hi kamu uvin, tunin jong, Pute, U Tengpokpi te, nahin tiuvin ahile, kipa um kasa mama jengin, tuten eisumil pouve. Ahenlang um tahih jongle, khangthah langin jong eisumil deh pouve. Ahi ding mong ahi, ti khat hin kakilah in, nachung uva avel velin kipa thu kahin seiyin ahi. Ole, tunin, hitichun, kanite ho, kagangte ho, chule kalompate hon dalha ta jongle, hiche insunga minu Kikimin tomngai tah a pan ahin lah a, chate ho ahin khoukhah a, atia, doctor ho chan geiya ahin semdoh a, ahi ho hi kangaito le kipa um kasa mama jengin, hijeh in jong Kikim chunga kimaichang pachatna hilouvin, natomngaina chunga, ahiloule naponpenna chunga, pute, U Tengpokpi ten jong kipa thu kahin seiuve ti hi kahin seidoh, kahin seilah nom henlang. Chubana chate hon jong hitobanga hi nu angsunga nahung seilet thei uva, Pathen lungsetna jal a gollhang koi thei dinga nahung umte ho hi, nanun Pathen sumil lou hel a, Pathen ahin bot a, hitobanga hi nasemna chung u hi Pathen in angailhah peh a, hichan hi hung lhung neiuve ti hi nasuhmil lou diuvin kadeisah e. Ipi hijongle, seiding dang behseh jong aumpon, kipa um kasa mama jengin, tunia jinei ding katunu Sylvia Hatneining Baite, nang hi kum langa sei dinga jong, ja pute asei masa hon jong ahin sei tahin, setna um tapon. Tahsa lama sei dingin thepna langa jong setna um tapon. Akhutia le Pastor pan jong vang le ham phachompi phatah tah nahin thumpi tan. Tunia U Tengpokpi a pute hon jong kakineppiu hi, Pathen hi nabel pouva ahile, tahsa lama thepna chihna lam henlang, inchen khosah lam henlang, kum le lha lama hijongle set ima na umpon, hijeh chun, kalung u mongin, kakineppiuvin, namajonna, namajonte jong kipah ngei dingin katahsan in, ahin hiche kipana dipa hi, nangma chunga kingam ding asei masa hon sei golin, nangma chunga hung kingam kit ding ahin, hijeh chun, leiset a ihin laiseh uva hi, ipi ham, ibol thei thei bol a, kiseimo a, kipana a, kipah a, kana le maona a, kahu, ipanhu, ti ho hi, hiche ihinnau, ihinpiu khat ahin, hiche ho lama hi, ipi lam jongle, pang thei dinga ikigot diu ahi ti hi kavailhahna nom ahin, hijeh chun tunu nachena a hung dam, Pathen in damna napen tin, vang le ham, Pastor pu, lhachapun, Pathen lhachapun nathumpi te ho hi hung lolhing ngei hen lang. Chule pute ho dangdang in jong phatthei nabohna ho hi, keihon jong kabohna ho ahi ti hi, kahin seidoh nom hin tin, kipa thilpeh neokhat, U Tengpokpi minin kahin peh nom uvin, chuchu, Nu Alvena Haosapi in, hin choi in lang, hiche tunu peu tin, eima ho khut ngel in. Bol thei dang, ima panhu thei dang, peh thei dang jong akinei deh pon, isei golin, Thil neocha jongle hiche hi puten eingailut nau vetsahna ahi tin ana kisan le chun tia hi kan deisah ahi. Chuchu keiman tunia Pu Tengpokpi pute thalenga kahung houlimna chu hintin, sei ding tampi um ahi. Kisei henlang hile, la setset jong um intin, ngai mama jong um intin, ahijongle tunia kasei cheng hi, tuten jong alhing keiyin asei tai tin nalahpeh uvin lang, Pathen jahda, ahiloule tute jahda, seikhel, seival ama le ana kingai them u tin keima phat chan tante. Houlimna anina a dingin insung mite, kobou hite, insung mite a kona houlim ding hon phat hin lo leu chun kipa um inte. Amasapen in hitobang phat pha eimusah u Pathen thangvahna peu hitin. Tuni a kanao kin a minister a eipanpi u, Reverend Pu ahin, Kaolilin ahin. Chule, tunia pute phatna houlim eineipi u kapute ho thum ho ahin, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin. Chule tunia kanao kin a hung kalson, houlamkai, haosa upa, social worker, chule CSO ho hihen lang, bureaucrat ho ama lam department chom chom hijongle, chule tunia lasa eipanpi u nungah Mary ahin, jin a veiya hung kalson nu le pa, u le nao nahiuvin, naboncha chung uva avelin kipa thu kahin seiyin ahi. Tuni hitobanga kin loupi tah te ho hi, nungmu ding ti ho hi, Goshen phaiya kapa Holpao sei ma hile, kahisapna hi ana um lou, ana um talou ahin. Hijongle Pathen mi lungsetna jalin, ginchat phah lou louvin, phattheina te ho kadong uvin, chungchona tuni, kin neinu, ichanu u, inaonu u, itunu uvin, Pathen a adindet jal a, hitobanga dan thenga kin neina dinga lunggel ahin neina chunga hin, ama bouseh in gel jongle, ama bouseh in agel a hithei lou hin. Chungchonin tuni injo a imupa u moupa damsunga dinga inchen, Christian inchen semkhompi dinga adeilhen, amani jal a hi, hitobang ti ho hi hung kigong thei, phat ti ho imu thei u ti jalin, kanao teni chunga jong kipa thu kaseiyin, pachatna sangpen kape lhonin ahi. Kei hi kapu le kapa ho, kapu le kapa hi kimanchah dan ho kanung vet le, iti sei ding ham, kin le dong ti ho hi anei ji teng hon le, ana chat neo behseh hon pon. Hijongle tuni hin, kei chunga hin thil tamtah hi hung lhung tan ahin. Hitobanga chu thupi tah le loupi tah a boldoh thei dinga hi um dinam tin kakigel laitah in, Pathen lungsetna kachang kit in, kanung kama ding ding, houbung mi hihen lang, khosung mi hihen lang, chule tu le cha fel tahtah te ho jong kanei nalaiyin, amaho jouse jalin, ginchat sangin, keima kigel sangin, thupi jo le hoijo in kin ti ho hi lolhing tah in ache thei in. Hijeh chun avelin amaho jouse chunga kipa thu kaseiyin, amaho jalin jong Pathen kathangvah in ahi. Kapu le kapa hi thusei vaihom haosa ana hi hon vangin tuni hin koi lunghal mala la in, kachunga hin pohgih tamtah hi eidalhah pi honin, ajeh chu kanite ho, kanite thum ahin, ni ahin, ka ute thum, kei chate dinga anite chanu lhah lou hi nga ahin. Tunia kilhanu toh hin ahung hi kit le gup hiding. Pohgih chu tamtah kahin nei ding phat hin kanu toh kakihou lhonin ahile, eipi hile, agom lamlam vetna chu hilouvin, mabana, abanbana hung kitol ding thil anohphah tamtah um tah ding jeh chun, eipi hile, tuchung hin kanao kin a hin lhahna toh kop tate tin kahung kiphatsah honin, kapate hon jong, nanite ho umna lai ti ho chu aseiuvin, hijongle avelin amahon jong eina hethem uvin tin, hiti chu ahin. Chule, tilkhouna le vailhahna ahiloule, malama hitia achon ding dan ho, minu pha, minu lolhing ahina ding chungchang thu ho hi kinin, kei masanga kapu te ho ahin, minister pa ahin, chule kei ban le kanun jong hin sei nan tin. Tuni a hi insung mite kahiuvin. Chule achat le tu le chate kahiuvin. Kabonchauva hi galjam ngan kahi jiuvin. Tuni kin a program kigot dan ahilouleh thil kibol dan te ho, alhinglel, ahoilou, aphalou um ahi jong neihetthempi diuvin avelin kahung tao kit in ahi. Chule kanao chunga kipana khat hi, toh toh gomin kisei le. Khu kihal hah pat in haosa hina jong reng kichai, natoh bang khai jouse abon a kichai. Ama jal a kei jong hin Doctor Pui kiti ji hin kah le. Hiche a chunga kakipana khat jong kahin seidoh nomin. Hiche chu ahin, kinte ho hi, adih in tunin kamin phah nom khat aum kit in. Tute dang hon jong numoh isah lou diu hin tin, kani Lamkhoi le ka Gangthonggin hi, tuni kin meimei jan hi apasa hilou. Hiche in hi sah bang khai a um kin le dong, lapna teitei dinga kigon nauva amani hi, amani lamkaina in anaote se ahin puihui hon in, in lou te ho hi, asah toh, atoh toh, tucha kin toh, hichun kahin kop uvin. Kei jong akah le, tucha kin jong hichun kakilhai matchat uvin ahile, tuni khamkham in, kin nei thei dingin kahung um uvin ahile, kani teni jong, amani jong Pathen phatthei boh hen lang. Chule, achaina dingin, tunia hung kikhom ho, ibonchauva ahin. Chule, Mangkholin te, tuni mopa ding long te jong, kipa thu kaseina chung uva, pute chunga, puten dan kipe ho ahilouleh, hiti ding hi thuvailhah te ho, thumop kipe te ho ahin, phatecha in ahin subulhit uvin, ahin jui toupeh uvin, amaho jong alungkin mama uvin, thuboi la boi jeh ham kahepon, hijongle, lungning tah le seingai tah in pan ahin la uvin, amaho chunga kipa thu kaseiyin, seikhel, seival um ahile, kingaidam u hitin, kei phat hichan tante, kakipah e. Phat asot de ti pou tin, dinga ham ham u tin. A un sei jong chu ngan sei te hitan hijongle, be, kabe lap nom themkhat aumin. Ama thusim jong neocha hijongle tunin, kaseidoh nomin. Tuni hin masapen pen in galjam. Tua hi keiho a in kihal ho hi kahamdoh le galjam masasa um ji tan. Seilou ding tile ahung pengdoh ta lele. Chuhin tuni hung kigaljam in suhna ding, touna ding theilou a kium in. Taona toh mi tampin jong ajah nom lou maithei. Kathi ding tuntun, kakigel gel a kathi ti phat in, chomkhat BP stroke in Delhi a lhakhat val kakijen in, ahile Pathen jal in kahung damdoh in. Chua chu kahung kile pat a chu nitin phat tina Pathen maicham taona mun GMFDI chu kabel ahitai, hi kabel in, hiva chu sun le hiva hu phat jouse igaman le inatna ijat ham khat kiheimil tan, akidam in, lhagao vin jong damna kamun, tahsa jong damna kamun. Chu amasapen in, chu chijal a chu seidoh lou ding kati le, thupha chu ka im thei lou hin, Pathen ka thangvah e. Chule tuni hin, hitabanga tu mun ma a ka um lai tauvin, hiche lai mun hi Hoidei thempan ka tupa uvin, Oipu Tilthang toh ahung kihou khan, hiche lai a hin i vetsah uvin ahile, kimkhat in tui adi, tui adi tin, min adeimo kei in ahivang chun kan kimoh lah tauvin ahile, tuni hin Pu Tilthang hiche lai gam neipa hi mi phatah, mi lunglen tah ahin tuni hin. Ama jal hin imacha it lou hel in hiche lai mun jong nung jong ama jong nadei dei na man thei u ahi tin, hiti hin ei phalpeh uvin, ei kithopi uvin ahile tunin hiche gam neipa hi Pu Tilthang hi jong lam phat nan nei ding, ama chunga jong kipa thu sangtah kahin phong e. Tuni hin nungah Sylvia welcome address en lang ipi jongle kipa thu hijongle chun a u te, asei masan sei dan, hiche kin hung kigon dan hi jong themcha sei be ta di lang. Min tehse hon, numei ngai le sil ngai kiti, heipi kiti ham tabang ahin. Tuni mou la ding te hi, alunghan nau jong tam, ajachat nau jong tam mai te hin. Adinmun tomun le kisuh lou jeh chun, ilungchang koi ni ni thei louna jong tam in, kana mo pau pau na jong tam in. Hijongle tunin chu ho chu pohnat jeh hin tin, ana hethem uvin lang. Chun tunia hi houbung lamkai pan ahin sei tabang chun, ima jouse kaboi uvin, kho la kichai, veng la kichai, apu khang, apa khang a kilam jouse la kichai, pumchai kichai, mission level a jong kichai, pumchai kichai, akichai ngimsel kahiuvin. Hijongle Pathen in athah beh a, thengtah le ngailutna neitah le ponpan teh a chu nakithah pat kit diu eitiu hitante ti chu kei le kei kakilhem uvin. Hichun tuni hin hitabang dinmun a hin neithei in kahung um kit tauvin, kahung um nau hi chunga konin, upha naopha, atupha chapha, ahengpha kompha, eingailu ding. Tunin jong mi hijatpi hi program lolhinsah dinga hi minister pa pat in hiti hin ihung khom soh kei ule, eingai, tunia hung ho eingailu mong mong ahitai ti chu kakam a jong kaphondoh, kalungthim a jong ipi ham, kakipah ahi, chuchu kahin phondoh ahin. Minister pa jong hi katupa ahi bouve, insung thil mong mong a, gamsunga kakikou ahitan. Hiche Lilin chunga jong kipa thu kahin sei, houbung langa jong nat nim nim kakisukhom ve leu chun mun dang program jong kilou long maithei. Avatna, avat ngan chang speakers teni kari kara imacha cha umlou, suhtoh me pe ahita hi. Ipi ipi ham, avat vat kakihol thu jijiu hita hi ka um u hin jet le ve a. Hiche hi tuni hung ho jouse eini hetthempi uvin lang, eini ngaithempi diu kakinem e. Hatneining hi, apen thusim jong hi, ama hi ipi ham, remarkable ti thei ipi ti hetthei ding ngan chang a, apen hi, chu Marveng a khu, chapang ho education kana ngailut behseh jeh in Marveng a khun a u teni toh, lhambeh khat a kana um uvin. Ama kavop lai a hi B.Ed sim toh kana tho, ama vop toh katho, a u teni hi Saint Mary's a school kana kaisah. Ahile, kanao nei phat na hung lhing tan. Kei jong chapang ho ngen toh kium hospital kilhung teitei hen katin, in he kan kan le, table la kakingam in kadam kan kan le, meihol a mei kakichoi chu tuisa kakiom jiji, chibeh chu kipoh inge katin. Ahi ti chun kanao Thangboi in 12 Bethany a ana sim lai hin. 12 jan, 12 vel hin, Thangboi, Thangboi. Nahol lam le nahol, akouvin lang auto kapui nouvin. Silvet a iche diu ahi katin. Akhang mei a katho lou, a u teni kou a kasol lai tai jan lai a chu. Kahahsat tho chu chilai chu, hahsat kiti le hiche lai tabang. Hahsat chu mi jousen natoh lou maithei. Ahi ti chun ka u tenin auto ahin pon. Nao nei dinga hospital a kache le ka in mai lampi uva kanei doh kit tai. Acha hin anu te, anu Hatlam hin, anu Meme hin, anu Chongneikim hin, amaho thum hi. Ilou ham in kahe hi. Ilou ham kahe hi in. Achu, khonung nat phatna dingin ipi ham kha idonsah u le, kathi pai ding cha. Ajing pung 1 vel a nao kanei chu, ajing pung 11 in kho kahin thei bep in. Ahi ti chun ama pen hi ipi ham kipa jong um, igel lai le lunghel jong um in hiti chu apen thusim ahin. Ahile, ta chun school kai pan ding hung hitan, ama hi masapen a school kai ding anom lou hi. School kai ding kiti le nom lou, kithat jo lou. Ken jong Sugnu Tribal, Grace English School a kai lai hin, mol khat a ka vei chu lamlen tah a ka vei lha ai. Ka suvei chu ka vei lha hon, ka vei lha chu hiva, hiche nia ka thah lut a pat a chu boi kei kit talou hi, phat sel kit hi. A chu hin, a ting le, class 10 an sim ding hi, a kikah chu hai tan tin, matric a pe ding ahi. A pi toh, a pa District Council elected member hi tan, phai a ka um, a pi toh, ka dalha uvin. Lekha sim a tou tou na chu mon pa, tulai Dunlop tam hin, ahivang mon pa, pat kibol ho chu a tou tou na khat le tou pan de. A pi ha a ku kal na kiti di ham, a gut su na chu hiche chu hin. Chi vet na a hung lut na hin. Ama hin class 12 a sim chai hi, koima chan imacha sei hih vo. 12 ka chai chai le, Bible sim a ka che di hi atin. Ahile kei chun ka gel dan chu boi, Bible na sim jong chu apha nan, ahivang Pathen natohna mun mun hoi pen hi ka gel dan in MBBS lang joh che le chun phante ka tin. Ahile maicham ka sem uvin tia chu written hi ania bol hin. First attempt a hi na mu masat sat kilah jing ko dir ve da jo an mu phat lai tai hung che. Tahi hung kihou, hung kihou kha, hung kihou kha hin. Tuni hin kipa um tah in mipi angsunga Pathen phattheibohna chang pumin apute, apate, ute, jet le vei a ngailu jouse ama phattheiboh dinga ahung hi avangphatna lenpen hin seithu na man jal hin. Chu ama chunga jong kipa thu kan seiyin. Tampi sei ding umin. Mangtho tabang kahiuvin. December a pat a, khol veng la um tapon, iti mi in bahar a na vaikon ham kati le, apasal ding te hi, akisong la lou ham, adei va lou ham e, ipi ti ham kahe, ino behseh uvin, ino behseh hai thei louvin ka um uvin, kah le kalung ahang in, kah le, o, katin. Tahi in jong hi, loan kalah u toh, leiset kalah u toh, hita chu in hi, in a, in lum khat a vaikon doh lou chu hithei ponte ta chu, a u toh, akah le, ka ki-oimo ji hon, akah le, ka kipah ji hon, te ta, jani chan gei a chu kipei nalai kahiuvin. Hichun in lut dan jong hi, kisan tin phaten kilut hen kiti, amahon eino behseh jeh u chun in jong hi, khatvei Pathen nia chu, Pathen in ngaidam tauvin te katin, mistri khat ka kou a kot lei lei hi ka tosah uva hita chu, houbung lamkai pa, houin kai ka chai uva nilhah chu ka che tan sah tauvin la ka man uva, window khat cha kichai lou hiti chu ahin. Ka kipah e, thil jouse hi Pathen a kon ahi jeh in, pute a sei masa jong seitan, an sei sau sau tauvin. Thil jouse hi Pathen a kon ahi bouve, keiho hatna le keiho phatna ahipoi. Nangho ngailut ka channa jong hi Pathen jal ahi jeh in, na chung cheh uva kipa thu kan seiyin, avel vel in Pathen kan thangvah e. Tuni hin thilpeh neocha ka nei nom in. Amasapen in, anute cheng thum hi ka lunga ka heimil thei lou. Anu Hatlam le anu Kim le anu Meme hi ponve neocha khat khat hijong le ka vepeh nom ahi. Hichu aman jong akihet jing ding ahin. Adang ka mu hih in, Hatlam nang hu. Ama chunga kipa thu ka sei lah a khat jong chu, hitia genthei tah a hiche lai tah a ka um lai u chun, ipi i hung ti tam. Pu Thangso khu election officer ahung hi lai hin DC ka lunga mang thei lou hi. Thao liter 5, thao ahom in thao liter 5 ka pi hat hun in achaisah. Ka kipa dan dan chu hiche lai tah chu thao liter 1 choh te jong kinei lou hi. Ka lunga mang thei lou mo, sisi thilpeh neocha cha hijong le ka peh nom hi. Nu Chongneikim ahin, Nu Meme hin, amaho hi hung lou dan le kilom in. Tin le, alahpeh thei um lou ding ham. Koi pi tam ho chu hai tante. Abana, Pu Thangso chu thao liter 5 eipeh chu ka lunga mang thei lou hin chang chu ama jong saikhup khat beh le silpeh ding katin ama vang dam pon tuni jong invite ka bol lou hin ahung pon. Khuti chu hung hitan tin chuteng le. Tunia Minister a eipanpi u Pu Reverend Lungkholen katupa, ama jong. Now? Chule Pu Tilthang chi gam neipa, area neipa, kipana jalin pon khat silpeh inge. Panteng le nungah Mary Vaiphei, tuni artist a eipanpi u. Tele, tuhin pute, kapa chu, Boilhei jong chu, khatvei hung dindoh peh le kipa um inte. Tele, Pu Chungzalen, Thinglhangphai te lheng ngai te. Ama hi. Pu Boipu, Tengpu. Hung te, hung te. Pi Hatkhoneng hung lou na. Ka Pi Hatkhoneng chu hung ngai le. Enge. Hichan chu avat um mama. Thilpeh phat la kanei, thilpeh phat la hiche chu adang dang tampi ol le kisutoh tan tin. Kin le dong kinei chu kiboi behseh in kalhoh jong hi akinot den doh ahitan. Mipa toh kikop ahi jeh hin. Chule kasei nom a chun tuchung hi invitation card lang hi kei mo ipohsah u hin phone a kabol toh, kajih toh, kachate aneo ho kasol le ahet lou ahin kinungpoh toh, jeh le vei a kou lhing lou jong tampi um intin, kingaithem u hitin, tele tunia hi, houbung lang hihen lang, taona eimanpi ho, ka u Reverend Pu, michang cheh chunga hi kipa thu sei jou lou. Avel vel in kan phong in. Tuni hin chanu vailhah ding jong Bible kan simpeh chu ahitan. Pathen akihet le lhingsel ahi ta. Ijat kisei jongle Pathen akihet lou le phatchom pou, Pathen thu thu ibou ve. Hiche chu kavailhahna ahi. Tengle taona kangaichat chu, taona vang hetcheh u te. Gam Gamsung in jong kiphatchompi a, namsung jong kiphatchompi a. Kum hijat lekha kisimsah uva, telo leuva chate kisim hin, amaho di seh seh ahipon, ajite di seh seh ahipon. Jeh a vei a, thil phatah ahin tohdoh uva, khantouna ahilouleh haosatnau nei thei hin, chuchu ahin manchah dingin, chuchun kei hi kachang leilei a dinga eikisem ahipon. Kei hi kachang leilei a ding hing kahipon. Ka insung ding, ka kho, ka veng, ka houbung, ka phunggol, ahilouleh ka gamsung, ka namsung a dinga hi Pathen in hetna, chihna eipeh hi ti hi sumil lou dingin toh kahin tem nomin, chule keiho insunga ding hin jong nahet u chu ahin, imacha sei ding um hih e, isei sei ahile, kana kiseidoh jija hi kithei mosah ahin. Hiche jeh chu nangho Meitei ho suhmang thei kahim tan le, nasoh soh soh uvin kasah tho kisah tavinge ta, sum pa pai pa hijongle, taovin thei tha katao a, hiche hi Pathen hatna jal a kitungdoh in, abana jong, ajon Pu Paovin ahin seitan. Tua hi, hiche kin kachai chai ule, Resettlement Committee kilheng kit in, hiche ho hi khothah vengthah tum pan kit ding kahi tauvin. Taona kangaichauvin, tha le jung jong kangaichauvin, kithopina kangaichauvin. Hiche ho hin tuni hung khom jousen, chanu vangthum dinga ihung na chung uva, hiche jong keiho ding jong vang nin thumpeh uvin ti hi achaina kasei hin tin, seikhel, bolkhel, tohkhel um le Pathen minin, Pathen in ngaidam uvin tin, kei phat chu hichan tante. Reception a bol jing thei hin. Tuni chanu Hatngaineng, ngailutna jal a hung kalson jouse, naboncha chung uva kipa thu kahin sei e. Hatngaineng hi api alenpen nu min pu ahin, Boljang haosapi. Hiche chun tunin api hi um le iti pa kipah ta diham. Boljang haosapi Hat, kanu kaniu Hoihat min pu hi kahet khet lou le mi gup aumin. Mi gup lah hin ama hi anga channa hin ni dan thengin aji neiyin. Thum hi jan thengin aji neiyin. Tun aneo chapang khat um nalaiyin ama khui tong vang diham akisei thei pon. Tehsepi, katehpi Boljang haosapin amin lola a ama hi abang phapen, avan le chihna le themna lang hijongle, alolhing pen ahin. Hijeh chun api min katahlah nom jeh a chu tunia kahung din ahin. Api um le tunia hi iti pa kipah ta diham. Api vang adam tapon. Hijongle api mel a kichin ding chun ngailutna neitah a ka u tenin amin pu thei ijat um jongle, Boljang haosapi kani, kei katehpi Hoihat min alahna chu hona. Tunia api min jong katahlah nom uvin, chuvana api mel a kichin dingin neocha jongle ngailut thilpeh neokhat chu kahin gong uvin. Tun a-u Lamsin hin choi intin, ponbe khat hin bepeh uving katin. Hiche chu napi min, napi mel a nakichin ding ahinte. Keiho phat chu hichan tante. Tun houlimna athum channa Pa Tilthang Haokip, ama phat chomcha peu hite. Masatah in tabang phat pha eipeu Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Tuni hi ipi sei ding ham kangaito a le kalung adong in. Ipi chu jongle, sopite koma chun phat hi haosa mopohna kahin pe diu ahi atiuvin, ipi jong ngai hih e kati le, ipi ham amun amol chu ipi ham ti chu ichena dol a chu het ngai jeh a chu in koi u hintin, kipa umin. Kei hi kahi le, kei jong hi ajouva, u te ho, inei te hon asei banga, kei jong hi galjam veve kahin. Ka inneipin khatvei hi thinglhang lang kache nauva, pama gamla kache le, gul kamun ama ajam le, kei jong kajam le ati bangin, agaljam ngen kisuto, kilungdong to ngen kahiuvin. Ahijongle Pathen jal in, hiche lai mun hi gal masangin kei jong phai a na kium a, Lamka langa kicheng dinga jong hi lunggel na kinei be lou. Phai na kium ho hi kilungmong mama jeng ana hi in hijongle, gal masangin hiche lai mun hi, choh thei khamkham ana kichoh in, gal hung kichai phat in, gal hung hi phat in, kei jong kaji kacha toh kaum khom thei tapon, phai a pat kajam uvin, Shillong lang kalhung uvin, ka inneipi jong Shillong langa posting tan, kachate toh amaho khulanga umin, kei chilanga hi katohna kinga theilou ahi jeh a chu, police department a um kahi jeh a chu, alanga hi duty jeh a kei kaum kit, kalunghangin toh tabang kasei jin, ijinei gei thim toh, ji nana kinei hoilang Meitei pi gal um ham, kanungsang lang kale gei e katin. Tua hi B I Jalon a inpi veranda ka inkote ina kachen kit ahin kei jong hi. Kakhote ho hi in neidoh ahiuvin kipa umin, chutoh tabang a gasei ahin. Kapahcha mama jengun, a in asah lai u hi iti kasah u ham, hijong kaheman pouvin. Gahadoh ding jong kiphat lampi jeh nam tia ahile ima kithopi joulou. Gakidong hen lang avat apao ima lang kithopi joulou ahi jeh a chu, kigalvet tua kimu jiji a tia hi kiche ahin. Kipa um lheh jengin tunin amun jong hi, si, Joulen itiuvin. Joulen hi, hiche keng langa veng neo khat um kho ahin. Hiche lai veng min ding hi, phatah a bol ding tia hi lunggel kinei ahin. Ajeh chu akibol masang hin, tekah khat kisei le, Game Village houbung kaum lai uvin, khangthah ho, Pathen mina dan thenga jinei ding, ahilou le kilom ding, atamna dinga 30000, 40 cheng hi incentive kakoi jongle jinei doh mo kei in. Hilanga hi Pathen jalin, akhomin jong phate kiphudoh nailou, imacha jong um nailou. Ahile, athi jong kaum tauvin, tunin kipa um tah in, chanu naonu vin, khosung jemhoina, mun jemhoina, ti tau hite, ahin nei hi kipapi um lheh jengin, keiho sang hin, akin joh hin in not tauvin ahile, keiho jong hi, hung kingaito uving katin, Pathen jalin dam ahile, ol ol a hung kichal ding ahin. Hichena chun, khosung hin, hiche mun hin, lhanmol akinei in, chule neidang aumpon, unu jah a kasei in, i program man phat u le adang vang inei pouvin mun ong, inop le hilang peh gei a hung khui kham thei u, mun ong vang lentah inei uve, ti ahin, Pathen phasah hi ahile kalunggel ahin, alailang sese a ong hi sanggam thum, sanggam li bon lhing ding um nalai hin. Hichu hi ahithei chana hi town tabang jong ahitan. Hiche ong ho hi hatah a onsah ding, ipi ham ol a, thil phachom project ipi ham neocha cha hung bol thei, ibol thei um jongle hung che ding. Apam pam a tia hi chenna thei thei a chen ding ti ahin. Hiche langa Ebenezer lampi a pat a khu, hiche veng lang chan khu, ahitan ajouvin kaloipa Ngambom in jong eidongin, amun hi hoilai nabesah dem atin. Hoilai kibesah dem, kihong khu kahiuve, katiu ahin, Pathen phasah ahile, kangaidan uva hin, tuhin outreach cha jong kinei nailou, ahi ti hi akhin alaiyin, khumin jong Joulen hi, hilanga nabol masapa in, government khu khat hi, recognize khat hi polut thei diham tia bol le. Achi jong hi, hithei lou, jep lou ahi jeh a, achi jong hi hung che den lou maithei. Khothah min khat, bol ding khat hi kagon u le kagong doh jep nai hiuvin. Hiche chu hung ol che che intin. Hiche gal jouvin retaining wall tui toh hung kinai lang ho jong kibol in tua kam be kit ding. Tu tile ajouva in neinun asei. Tui, akinai tia kichatna mun pen u hi tu tile mun nom pen hung suh ding hitiang chu. Acheng kham kham hon akinem u hitin. Ipi jongle tuni chu chilai B I Jalon kachennau jong, moulopna umin, ka inkote jouse, koi jouse, abonin khulanga ajaovin, hilanga hi kei kachanga hung kahin, ipi hijongle, mi jong kiha hetto be nailou, ahin, ipi jongle, Pathen in, hichan in puinauva, phatthei iboh henlang, adeh in, eijong, galjam veve in, tahbeh chang phatea kinei nailou hijeh in, Pathen jalin hung kitoudel intin, ichanu inaonu jong Pathen in phatthei boh henlang, gabol thei dang chu aumpon. Ichanu, amounu jong chu gapeh thei hinan hijongle, anu hi, Ka ngailu mama jeng in a struggle nau hi ka vet na hile imat kithopi dang la ka nei pon. Hijeh chun kitilkhouna dan in, sum dangka 10,000 ham khat hi ga peng ka tin. Chuchu ka kipa nau le kan kitilkhou nau hin tin. Mounu jong, loipa jong, ama jong Pathen in abonchauvin phatthei boh tauhen ti chu chomcha ka ga seinom hin anu ka kipah e. Nugol ho ahung kichai teng le Pathen vahchoi la sa dingin nungah Mary Vaiphei gotsa nom dingin temna kahin nei e. Tun nugol ho phat piu hite. Ka kipah e katina chu tuni hi mi tampi chu ina kikhom nauve ahinla. Tunia keiho, kei kahung dinna lou pen chu insunga kanaonu u, kaninu u ahi. Ama hi tuni kin loupi tah aneipa hi kahin kipapi uvin, kakipapi nau vetsahna chun keihon jong, insung mi baite chu kihi nan lang tamna jongle, baite sunga jong chun kholngul chanu sese chehcheh ma, tia hi nugol sung hi neokhat khat hi kibola kipa thilpeh hi kahin gon u ahi. Hichena chun thutam jong kisei da tan tin, nin jong lhamlam ana no tan. Keihon kapeh ding khamkham u chu kahin peh ding u. Tengle anite ho, a ute ho, khat le ni aum, anai lama um, aja cheng cheng jong nahung mu ding, kei program jong kichai tengle photo ikikap diu hi jong chu inaonu, ilhahnau ahi ti chu toh kahin hetsah nahiuvin, tuin, golnu Nengbul in von ho chu hin choi lang inao hi hung pe le chun kipa um inte. Bu bol ri kai va ka lung ken chun ya. Chubana, single a, ama individual a thilpeh nom, Kimboi, ani Kimboi, kanaovin, thil khat ahin peh kit e nalai e. Keima personal a e ong chi. Mipi la pi chu kabon chi kei vai e. Nachang nei le guhthim kipe o. Insung langa kipe o. Insung langa kipe o, nachang nei le. Doctor Sylvia Hatngeineng, tunia kilhanu houlimna dingin phat chomkhat piu hite. Masapen in hitabang phat pha phat hoi eipeuva Pa Pathen kathangvah e. Tuni nikhoa hung kalsong kapi kapute, kanu, nu le pate nahiuvin, ni le gang, u le nao, sah le lhanga kin khoh tahtah nahin dalhah uva, tuni nei ngailutna jal uva nahung kalson uva, vangthumpi dinga nahung kalson jal uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tuni in minister a eipanpiu ka u Reverend Lunkholen Baite, moderator EMP ahin, chutah le vahchoi la ngai tahtah eisahpeh u nungah Mary Vaiphei ahin, amani chunga jong kakipana sangtah kahin phong e. Tuni kin lolhinna dinga abula pana hung kisaboi ka insung mite ho, kanu ahin, ka u Luneo ahin, ka u Hoinu ahin, chutah le ka u te adang dang, kani le kagang, kapa neo te ho ahin, kanu neo te ho, nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin sei e. Tuni hin, kei hin, thu kasei lou ding ahi kati le, nang jeh a mi tampi hung kikhom ding ahin, nadindoh teitei angai e atiuvin, chujeh a chu kei jong kihambol tah a kahung dindoh ahin, thusei them jong kahipoi. Ipi hile, mihem hin imalam hinkhoa itu ding hi ima akisei thei pon. Hijeh chun tuni nikho ahung kikhom jousen, kamalam a ipi katu ding kasei thei lou jeh in, kei a dingin taona neihin geldoh uvin lang, vangphatna, hamphatna kanei jinga, boina hahsatna katu jongle phatah a kapeldoh thei a, kadou jou theina dingin jong nataonau kangaicha in ahi. Chule ka insung mite ho ahin, Keiho hi pa umlouna insung chu responsibility hi kanu kiu seh hilou, alen a pat aneo chan hin kapu khop seh seh kapu uvin. Hinlah Pathen lungsetna jal in kigaljam henlang hijongle, tunin kigaljam henlang hijongle, rent a kana um uvin, ka umna chung chun uva, kanu hin ana puna in kin nei dinga, i in mun, i in luma nei ding ti hi ana tup tenten in ahile, kanun jong, kanu ahin, ka u teni ahin, chule ka u ka nao teho ahin, abonin hapan in ahung pang uvin ahile, in lum teho ahin sungdoh uvin, amaho chunga jong ka kipana kaphongin ahi. Chutah le, mabana jong hin ka insung mite a dingin jong taona in hin geldoh uvin lang, toh di, tham di atamin, ijakai hi alolhin thei a, malam hinkhoa jong boina hahsatna tampi kitoh jongle, tua kin ibol uva ilolhin bang uva hi, mabana kin dangdang hung um di ho jong hi, Pathen jal lolhin ahi theina dingin jong taona nahin geldoh uvin jing uvin tin kahin sei e. Chutah le kapute, kotnum te ahin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei e. Tuni nikho hin kapa umna lai hile, asei di atam atam ahin a, ama um le. Tuni hin kanu le kapa ahin, amani panhahna jal le khaukhah hahna jal in hichan kalhung thei e ti mipi masanga kaphongdoh nom in ahi. Tuni in kapa hi hin ve le akipah ding ahi na. Ina tilkhou in amasa hin ipi ti ham tile, ka journey uva hin phai a pat a hi kahung kipatdoh bana Lamka to Sugnu kache diu hin, hiche journey a hin aman eihoulimpi in, aman aseina chun, pasal nadeidei toh nakichen thei u ahi, ahivangin nakenga ding thei phot in atin, nakenga nadin thei jou ahile, kum ni kum thum jong kati poi, nei umpi uvin atin, tuni nikho hin ama thusei ho hi abona hung guilhung ahi na, lampi hung kihong lele a, aban teng le ama tua kaloi dipa jong hi kisei le kakihetnau hi, kapa le ka upa hin football ana ngailu lhon in na. Ahile chea chun Sugnu a Laksa Sports a hi khomin a team sem di ana tiuvin, chea chun ama hi loi dipa jong hi hire ana bol uvin, lai a pat a chu kahung kihedoh uvin ahile. Chujeh hi kaseina hin, kapa hin, ka u te, ka inkote hin eiguntuhpi lele tabanga kamu ahi na. Tunin amaho chunga jong kipa thu kasei in ahi. Pi hile, tunia hung kikhom mipi jouse ahin, chule hung kalsong theilou, mun chom gam chom chom a um loi le pai te ho, ni le gang, nu le pa tampi kanei in, amaho jouse chunga tunin hung kikhom te hijongle amaho chunga jong kipa thu kahin sei e. Tuni kin lolhinsah hi nangho jouse hung jal ahin, nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin sei in. Tuni hin, ipi ham, kasei hel, kasei val jong tampi um ding ahi, kanu ahin, ka u te, ka insung mite ahin. Abonchauvin achung uva kabol khelna ho, kasei khelna ho um jongle nei ngaidam uvin tin kahung tao e. Ka u in asei in, toh tabang tah tabang in. Kigaljam chi jongle Pathen in igel phah lou lam tah in hing mangcha in insunga jong kanu ahin, ka u hin kakithopi thei in. Hijeh in Pathen kathangvah e. Mabana jong hin hitheina chan chan a pan ding ti hi ken jong kagel in, natoh nathamna hihen lang, ijakai hijongle kei jong kadin jing ding ahin, ahi e ti kahin phongdoh e. Chule tuni houbung mite ho ahin, chule khanglaite ho ahin, hon lhomcha hiu jongle hen tuni kakin lolhinna dingin nahon jong pan nasatah in nalah uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chule loi le gol te ho ahin, tohkhompi loi le pai te ho ahin, nabonchauvin nei ngailu uvin, nei gelkhoh soh kei uvin, kachan dinga lomlou kachangin, nangailutna, nei khotona te ho hi kamu in, Pathen in nei ngailut bang uvin, nangho jong phatthei naboh uvin tin. Kasei bangin thusei them jong kahipon, kanao, chulai kading hi kanao hin, keiho hi kaki warning u ahi, nadin masanga, nadin le nalisu lou ding, kahin bolchah ding, kakiti uvin a, kanu koma jong hi, kanu jong hi hoitah in kahung kitilkhou uvin, lunglet tah a, hoitah a, thu le la ho phatah a isei chai diu ahi ti, kahung kigung uvin, hinlah chuchu pel thei pon. Ipi le tuni kin te ho phatah a kichai thei jeh in, nangho jouse nahung kalson jal u ahi ti kaphongdoh in, nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, kasei khel kasei val um le nei ngaidam uvin, kei phat chu hichan tante. Mopa langa konin phat khat ahung kithum in amaho chu phat chomkhat peu hite. Pathen in pha asah jing nikho eimusah u le, jinga khu moulopna program inei ding u ahin, mi jouse hi card akipe pon. Hijeh chun tunia Sylvia le insung mite ngailou a hung kalsong ho jouse, jing nikho a moulopna program a dinga ngailut tah a kou le tem nahi soh kei uve ti chu kahin sei hin tin, aphat hi sun 12 le kipan ding ahi e. Chomcha kaseina chu chan chu tante, kipah e. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Mary Vaiphei kou hin tin, aman ahin sah chai teng chule Pa Jamang Vaite insung bepa kipa thu sei dingin gotsa na um le kipa um inte. Phat le nikho achal in, Pakai thilgon dungjuiyin, kalsong ding, phung dang chang ding nahitai. Gentheina lhingset toh Christian insung nom semdoh dingin, chelou thei ding nahipoi, chung le jou singsung Pa lunglhaina hung changin, nakineina mun, naphung channa a, phatthei konna minu pha hung hi o. Chun le jou singsung kinepna, von choi mel dei umna hi, nopna hin kho kipanan atoh lou. Neo gol nopna chang lou, insung ngailutnan hinkho na phale. Chelou thei ding nahipoi, chun le jou singsung na phung chan na a, phatthei kona minu pha hung hi o. Sana khang hoi manlu pen, Pathen le sing sung dei bang, jem hoi sil pon bangin na tahlang. Gol le vai houbung mite Pathen vangbohna chang ding ka lhau ve. Chilou thei ding na hi poi, chung le so sing sung Pa lunglhaina hung changin, na kingneina mun, na phung chan na a, phatthei kona minu pha hung hi o. Na kalson nan hamjang pha, mitin kihilna minu pha, teh le khang, ji le cha lunglhaina hi Pathen lungdei minu, Christian insung semdoh hung hi jing o. Chilou thei ding na hi poi, chung le so sing sung Pa lunglhaina hung changin, na kingneina mun, na phung chan na a, phatthei kona minu pha hung hi o. Loupina Pathen chang tan kakipah e. Pa Jamang insung vepa kou hitin. Ama kichai teng chule houbung la number 140 hi nungah hon holdoh san ana koi uvin lang, ajeh chu program a kitan hi printing mistake neo khat um jeh in malang ma houbung la hin hung kilah uva hichea kona la phalsena nahin nei diuvin temna kahin nei ahi. Tun upa Pa Jamang phat piu hite. Thu hin sei ho, adih dih in insung mite ho naseina a, anu hi henlang, au hi henlang, tua ichanu, ani ning chan gei in, changa min phah thei le hona min phah thei kipa thu ho jouse ahin sei ta, jeh a amaho sei hi ngansi jeng in ting. Alhangpia sambuching a mat dingin, a program pi hi jingkah a pat a tu alolhin theina dinga nisa thoh loi na thoh uva lim jong chu i vel kit le dap kit ahin, lim a dap tah a tou ho jong tu chan a na tou uva program u i lolhin sah u hin abonchau chunga kipa thu insung mite thakhel in phondohna kahin nei in ahi. Chuchu himai in tin kipa thu i seinauva achang achanga hi min phah a i bol ngai u chu kahin bol lou ahi jeng e. Chutoh kilhon in, lunghel um tah khat chu, tunin Sugnu tribal te hin mou lhahna nei uvin, tribal te in a chiu le, chilai pi tribal te in ana hi in. Vannoi leiset umdan hi chi ahin. Akit lang le tribal ten kin nan nei uva le, hoilai hung hi ding kithei kit lou ahi. Hiche leiset kipe dan ahi mai in. Ipi le, ichan ito jouse uva hi Pathen a kingai te jeh uvin, i ki adjust thei uvin apha mama in, lungmonna ithum u le lungmong peipei uvin. Hichu Christian te ivangphat nau ahi pen in, hin khum kha jeng in ting, tuhin insung mite hon ahung ho jouse dingin ankong gonsa na koi uvin. Ikikhen khen u le, iche nung lama khu iche uva, hilama khun abonchang keiyin ready nahin tin, eimahon ihithei dan dan a, an neh agon ho, pilam pilam jongle ikidoh uva, an neh lou a che vang i um lou ding, sun an vang hi ding ahitai. Nilhah an del le henu, boi behseh kit diu ahin. Program hi aiti ngai u hen in, moulhahna te ho hi, tonglong in sun le an akinei u hen in, hijongle, an neh lou a che vang i um lou diu ti chu, insung mi ho takhel a kan sei hi kit in tin, ahinlah ngaidam kathum khat aum e. Tuni hin nangho lele nahi pouvin. Keiho jouse jong abepa tute, akhomite, koi jouse houbung mite ho. Nangho invitee ho jouse jong ibonchauva adjustment a inilhum kom diu ahitai. Touna jong akivet le tou theina hi behseh lou. Leisai lah a kinuh lele a chel adin thei theina dinga kitou tabang. Che jongle chun, an ita che lah in kine ding a nati diu, nati mai thei u ahin. Chem sasatna ding jong umlou. Amaho jong jan khat jan lhah donga lhung, chelai pia hi ankong kibol. Abana, ipi ham sachanna ding thingbong jong umlou. Chan gei a hi, ima jouse i ki adjust ding u. Asei bang chun, itia, ti pa hi, hiche hi ana gel talouvin, o, lou thei lou ahi. Kahi thei thei na kin jong, amaho kithopina, an neh ti don, kakihol ding kaneh ding, ti mai diu ahi. Sei sot tapon ting, hichan chun keima, tonglong in hin ngai jeng e, kakipah e. Phat chaina dingin Pathen vahchoina la houbung la number 140 chu mipi dingin sao hitin. Isah chai teng u chule phat chaina le ankong sokhom taona Upa Kamthang in ahin nei ding. Hichu tuni program chaina hiding ahitai. Tun Pathen vahchoi la sa dingin ibonchauvin Pathen jana ding cheh u hite. Go hung jun phattheina go hung. Lhagao thisa thokit hen. Thinglhang le phaicham damjol a. Hung chinin phattheina go. Phattheina go hung. Ka ngai ui phattheina chu. Malkhou tah in hin jusah in. Hung ju hen ka chung uva. Phattheina go hung hung ju hen. Pathen hin solhan tunin, ka lungngai nguisau halsah kit in. Nei tepnau guilhunsah in. Phattheina go hung hung ju hen. Jusah in tuni tah in. Ka setnau jouse sop theng in. Jesu ka kou peh chau hin. Phattheina go hung. Ka ngai ui phattheina chu. Ngailutna sangpen a eingailu uva, hingjing ka Pa theng, lei le van Pathen. Nalungsetna chanpha kidang tah mai neichan uva, ka program teu kipa thanom tah a chai thei a neikoi jal un. Hallelujah tin namin theng sangtah in kathangvah nahi. Kakipah uve Hepa, ka program sung uva neimapuina jal in, kasopi ijat thakhel in nakoma kipa thu kahin lhun in ahi. Lungset them le hingjing ka Pathen, kachanu, kanaonu, ngailut vetsahna in, ankong kahin sokhom diu ahin, hiche ka ankong sokhom ding te houin nangman phattheina bohsa jongle athah in phatthei boh in lang, kilungsetna ankong, kingailutna ankong, damtheina ankong ahi theina dingin, naphatthei bohna ngaiyin hicheng jouse chu chonse a thi dinga kaum laitah uva, athisan mantam tah a eilhat uva, ka Pakai u Jesu Christa mina kahin thum ahi. Amen. Golhah nikho chanu jousen pel theilou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, alhungtai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thohkhompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen ding hi alha din ahahsa e, kilha din ahahsa te. Nungah khat hinkho achesa thusim tam. Melma Diabol in kinei ding ho suboi nom. Ahin sineina pa lunglam ho jouse. Aman suhlha peh nante aboina tin seng ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Kinei ja Pakai ja bol te aman he jing jeng nante. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai mina kinei ding, laigil ngailutna, kalha ve damsel in. Kinei jouse hin dan thah khat toh kichen. Na insung ngaina na lhahlel dim jeng jongle, chihna thepna a sang jo hijongle chun, haimil in thusim lui le hin dan lui jouse ho. Melkhu in ama jonte lhahsamna, Pakai dei insung semdoh dia ngansena hi ching thei in. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou. Loupina le jana ding vana um ka Pa Pathen Pathen. Na chate taona na ngai a tun Pathen na hu jal in. Tuni nikho in, hiche insunga konin ka chanu ngaitah Phatneining, nangma thilsem dungjuiyin, tuni akin neilou, neilou ahi tah jeh chun, na loupina pongin, phatdohna ijakai a program hi kichai tan. Tua hi amajonna ahinkhoa dinga insung semna ding le amajonna tekhang, aji acha, a u anao te ho toh hinkho tah mang ding ahi tah jeh chun, Pakai Pathen, keihon chanu, naonu, unu tin ka ngai thei tapouvin. Hijongle tua hi ache lou thei lou ahi tah jeh chun, nangin ama hinkho le amajonte hinkho, atekhang toh kilungtona le kilungsetna, ngailutna, khotona anei theina ding, cha le nao phatah a anei thei a. Hia chu nikho khat teng le pute in a jong kipana phonna ding jong um nalai. Hiti ho jouse chunga hin nangman, Phatneining ahin, aloipa ahin, atekhang te hin nangman phatthei hin boh a. Pakai, tua hi kikhen lou thei lou kahi tah jeh uva kakikhen na ding uva, ache kona, na soh keima lhasam le linglel tah hijongleng, ka naonu vaikonna dinga, atekhang te ho vaikonna dinga, na panpi na ngacha ka thumna le ka taona ka ngaichat te ho jouse hi, mi chonse tah hi jeng jongle ka chonse te vet vet louvin tia, na panpi na ngacha, hatchungnung Pakai Jesu na mina kan thum ahi. Amen. Christian insung nom semdoh dingin, chelou thei ding nahi poi, chun le jo insung pa lunglhaina hung changin, na king neina mun, na phung channa a, phatthei gonna minu pha hung hi o. Chun le jo insung kinepna, van choi mel dei umna hi, nopna hin kho kipana ato lou. Neo gol nopna chang lou, insung ngailutnan hinkho na phal e. Sana khang hoi man lou pen, Pathen